Сахабыт сиригэр өссө биир саҥа күн үүннэ. Бука барыгытыгар итии сиҥтөлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Саха ханаалын саамай ирдэһит биэриитэ эһигини үөрүү-көтүү аргыстаах көрсөр. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ. Күнү көрөөччүлэрбит сүрдээх, таһаарыылаах, ситиһиилээх сэттиэлэ буоллун диэн эһиэхэ баҕа санаабын тиэрдэбин. Кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сонуннаннын. Бүгүн ыам ыйын 12 күнэ, сэттиэлэбит күнэ аан күн бэнидиэнньик буолар. Өссө биир саҥа үлэ-үөрэх сэттиэлэтэ саҕаланна. Онуттан биһиги биэриибититтэн күүс-уох ылаҥҥыт, туһалааҕы, үчүгэйи бэйэҕитигэр иҥэринэҥҥит, бүгүҥҥү кэрэ күҥҥүтүн сүрдээх туһалаахтык уонна таһаарыылаахтык атаарыҥ. Бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 4 градус сылаас этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 11 градус сылаас буолара күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарыгар 4 градус, күнүһүн 11 градус сылаас, Соҕуруу улуустарга биир аҕыс, Бүлүү сүнньүнэн күн устатыгар биир 12 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 5, онтон муҥутуур көрдөрүүтэ 11, арҕаа улуустарга биир 12 градус сылаас. Халыма-Индигир улуустарыгар сарсыардааҥҥы туругунан 10 градус тымныы, күнүһүн 13 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьааҥыга күнүһүн 14 градус сылаас буолуо диэн сабаҕалыыллар, оттон сарсыарда 6 чаас туругунан 1 градус сылаас этэ. Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 9 градус тымныы, күнүс 5 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 741 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 10 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиирбитин санатабын. Куйаар ситимҥэ баар нүөмэрдээхпит. Онно эһиги бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын, иһитиннэриилэргитин ыытыаххытын сөп. Бириэмэ быыс буллахпына, эпиир кэмигэр ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммин. Бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Дьокуускайга Кыайыы күнүгэр байыаннай-патриотическай хаамыы буолла. Манна курсааннар, кадеттар киин куорат кыһаларын устудьуоннара, байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ сэлэлээн хаамтылар. Бырааһынньыктааҕы хаамыыны Дьокуускайдааҕы кадетскай оскуола-интэринээт барабанщиктара арыйдылар. Хаамыы сүрүн бэлиэтинэн Аҕа дойду сэриитин бойобуой знамяларын байыастар тутан киириилэрэ буолла. Даҕатан эттэххэ, тустаах знамялар Кыһыл болуоссакка үбүлүөйдээх параадканан оҥоһуллубуттара. Уопсайынан сэбиэскэй норуокка да бүтүннүүтүгэр даҕаны уонна бу саха сиригэр дьолу-соргуну түстээтэҕэ дии. Ол кыайыы буолбутун кэнниттэн олох тупсан ыччаттар үөрэнэн, сайдан, үлэһит бөҕө элбээн биһиги олохпут олохпутун тупсардахтара дии. Кыайыы күнүн көрсө киин куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара үгэс буолбут Кыайыы оһуохайын үҥкүүлээтилэр. Өлбөт мэҥэ полкатыгар сэлэлээн хаамыы кэннэ быйылгы Кыайыы оһуохайа сүүһүнэн дьону түмтэ. Манна оҕолор, кинилэр төрөппүттэрэ, ыччаттар уонна ытык кырдьаҕастар биир киһи курдук төгүрүччү эргийдилэр, уот сэрии толоонугар охтубут саха буойуттарын ахтан-санаан, кинилэр сырдык ааттарыгар өссө биирдэ сүгүрүйдүлэр. Ото урут эдэр сырыттахпынан оһуохайга аччыга сылдьааччыбын. Ото таҥаспын мен бэйэм да сайын буолла да сахалыы таҥнааччыбын. Биһиэм уруккаттан оһуохайга сылдьабын, оһуохайы сөбүлүүбүн. Дууһам сынньанар, дууһам үөрэр, конечно. Сахалыы туох төрүппүт туга оһуохайа буоллааччы. Кэтэһиилээх ат сүүрдүүтүн сезона арылынна. Кыайа 10 сылыгар аналлаах ат сүүрдүүтэ Арктикатааҕы агротехнологическай университет ипподромугар буолан ааста. Манна 11 улуустан ыраас хааннаах сүүрүүк аттар кыттыыны ыллылар. Кыттааччылар 802 миэтэрэҕэ дылы сэттэ араас дистанцияҕа күрэхтэстилэр. Саха сиригэр төрөөбүт уонна атын дойдуттан аҕалыллыбыт сүүрүүк аттар тус-туспа бөлөххө арахсан кытыннылар. 1600 миэтэрэҕэ Нам улууһун сүүрүү ката кэшбэк биир мүнүүтэ 47 сөкүүндэнэн кэлэн тэҥнээҕин булбата. Кини кэнниттэн Уус Алдан ата Дайан, үһүс миэстэҕэ Баян, Мэҥэ Хаҥалас ата таҕыста. Санатан эттэххэ, өрүс уҥуор улуустарга ат сүүрдүүтэ ыам ыйын 24 күнүгэр ыытыллыаҕа. Мин Намтан киирэ сылдьабын. Мин билигин холор туох 1400 буол, 600 били үүрөхтөрө. Онно буолла бэйэм аппын Нам атын ылан, как патриот Намского улуса кэшбек диэн атыллым. Тренер Жаке Иванов Иннокентий ким хайдах кыстаабыта, хайдах баайыллыбыта, дьарыга бу быһырыга көстүө билиин. Билигин пока бастакы үүрүүлэргэ Мэҥэ Хаҥалас ата бастакыга аҕыс сүүскэ икки тыйдар иккиэн хаҥа үүрэллэр буолла. Олор иккиэн бастаатылар. Бу чааска сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабын. Бу курдук Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын биһиги ханаалбытыгар биир бастакыннан көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ. Аан күн аайы үгэспитин кэспэппит, эһиэхэ анаан сулустар сүбэлэрин таһаарабыт. Хой, кыраттан кыыһыран, тымтан турар туруктааххын, бэйэҕин хонтуруоллана сылдьарыҥ ордук. Киэҥ көҕүстэн холку буол. Кыыһырбыккын чугас дьоҥҥор таһаарыма, баар кыһалҕалар барыта быһаарыллар кэмнэрэ хайаан да кэлиэҕэ. Оҕус, баҕа санааҕын олоххо киллэриэх иннинэ 100 төгүл толкуйдаа, ырыт. Бу улахан дьыалаҕа анаарыы, сыаналааһын, үтүөтүн-мөкүтүн ыйааһынныыр хайаан да наада. Игирэлэр, Чугас дьонуҥ, доҕотторуҥ соһуччу сонуннарын дуу, кистэлэҥнэрин дуу кэпсээн соһутуохтара. Онну кэпсээн оҥосто сылдьар сатаммат. Араак. Бу күннэргэ толкуйдаан баран саҥарарыҥ ордук. Тыл сүдү күүстээҕин бары да билэбит. Тугу эмэ ылсыах иннинэ хайаан да ырытан, толкуйдаан баран быһаарын. Хахай. Тулаҕар эйиигин өйдөөбөт дьон үгүс. Онтон сылтаан хараастыах, санааҥ түһүөх курдук. Тугу эрэ дакаастыы сатаан кимниин да мөккүһэ сатаама, бэйэҥ бэйэҕинэн сырыт. Кыыс, айар куттаах дьоҥҥо ситиһиилээх күннэр, айан-тутан астыныы, дуоһуйуу долгунугар сылдьыахтара. Чугас дьоҥҥун, доҕотторгун ыҥыран чэйдэт, минньигэс аһынан күндүлээ. Ыйааһын. Урут саҕалаабыт дьыалаҥ үтүө түмүктэрин көрүөҥ, онтон кынаттанан өссө күүскэ үлэлиир, үгүһү кыайар-хотор санааҥ кэлиэҕэ. Скорпион. Үлэ кэннэ сылааҕын таһааран ханна эмэ сырыттаргын дуоһуйуоҥ этэ. Дьону кытта алтыһар, кэпсэтэр дьоҕуруҥ ордук сайдыбыт. Маны сөпкө туһаннаххына инникитин элбэҕи ситиһиэҥ этэ. Охчут. Хайа баҕарар түгэҥҥэ күүскүн уонна өйгүн тэҥинэн туһан. Дьыалабыай кэпсэтиилэри ыытарга соччото суох күн. Сүрүн болҕомтоҕун дьиэни-уоту тупсарыыга анаа. Чубуку, хобу-сиби тарҕатааччылартан, дьону сиилээччилэртэн тэйэ тутун. Кинилэри кытта алтыһар, бодоруһар туох да үчүгэйи аҕалбат. Үлэҕэр кэккэ ситиһиилэр кэлиэхтэрэ. Күрүлгэн. Дьиэ кэргэҥҥэр болҕомтоҥ тиийбэт. Чуумпуга олорон ирэ-хоро кэпсэтии барыгытыгар да үтүөнү эрэ аҕалыа. Киһиэхэ кыра да наада, бэл диэтэр биир тыл киһини үрдүккэ кынаттыыр кыахтаах. Балыктар. Бэйэ бодоҕун тардына сырыт. Эн олоххун хас биирдии хардыыгын кэтээн көрөөччүлэр элбэхтэр. Өйдөө, киһи тыла ох. Амма улууһун эмис нэһилиэгин Екатерина Захарова аатын сүгэр култуура киинигэр үтүө ааттаах үлэһит киһи бырайыак чэрчитинэн үлэ уонна тыыл бэтэрээнэ, Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕын огдообото, элбэх оҕолоох ийэ Софья Ильинична Прохорова аатын үйэтитэн Илин Эҥэрдээҕи халадаай былааччыйаны тигиигэ күрэх бэрт сэргэхтик ыытылынна. Бу бырайыак бэһис тэрээһинэ буолар. Күрэҕи Софья Ильинична оҕолоро, сиэннэрэ уонна Чурапчы улууһун Мугудай нэһилиэгин Сайдыына дьахталлар сэбиэтэ биир сүбэнэн олус үчүгэйдик тэрийэн ыыппыттарын бары кыттааччылар бэлиэтээтилэр. Уопсайа 9 кыттааччы кэлэн бэйэтин илиитинэн халадаай тигэргэ холонно. Кинилэр ортолоругар иистэнэр да, бастакаларын да халадаайы тигээччилэр бааллар. Дьүүллүүр сүбэҕэ тэрийээччилэр бэйэлэрэ үлэлээтилэр. Күн устата дьэ бэртээхэй халадаайдар тигиллэн таҕыстылар. Онтон бу күннэргэ Сахабыт сиригэр Улуу Кыайыы 80 сылын бука бары биир ситимҥэ киирэммит билиэтээтибит. Кэбээйи улууһун Куокуй нэһилиэгин Арҕас бөһүөлэгэр Улуу Кыайыы күнүн көрсө син биир этиэҕим сирдээҕи дьолу билэбин диэн Аҕа дойду сэриитигэр Ийэ дойдуларын көмүскэлигэр хорсуннук сэриилэспит, олохторун толук биэрбит биир дойдулаахтарбыт сырдык ааттарыгар туруоруллубут өйдөбүнньүк искибиэргэ кэриэстэбил сиэрэ-туома ыытылынна, гирлянда уурулунна. Бу ытык сиртэн 1941-42 сылларга улахан хомуурга сэттэ нэһилиэктэн, ол эбэтэр бастакы иккис Лүүчүн, Кэбээйи, Чагда, Араҕас, Мукучу, Тыайа нэһилиэктэриттэн барыта 300-тэн тахса киһи сэриигэ барбыта. Арҕас бөһүөлэгэр ким сатыы, ким тыынан, ким атынан кэлэннэр мустан үс хонукка хонон анал катердаах баржанан Сангаарга ааспыттарын улуу суруйааччыбыт Тимофей Сметанин бу улахан хомуурга сэриигэ ыҥырыллан арҕаска кэлэн ааһарыгар мустубут дьоҥҥо өрө күүрүүлээх тыллары эппитин, суруйбат, суруйбут хоһооннорун аахпытын ахтан-санаан аастылар. Биһиги Ийэ дойдубутун көмүскүү баран иһээччилэр түспүт өстөөҕү урусхаллыыр иһин биир хааппыла хаан хаалыар диэри охсуһуохпут, эрэниҥ, кыайыыны кытта эргиллэн кэлиэхпит, эһиги тыылга хаалааччылар хорсун үлэҕитинэн тыылы бөҕөргөтүҥ, армияҕа көмөлөһүҥ диэн Тимофей Сметанин күүстээх тыллары эппитин ахтыылартан билэбит. Ол кэннэ ытык сиргэ Күбээдэк кырдалыгар дойдубуттан арахсарбытыгар ыар баттык күммүтүн өйдүү-саныы сылдьыахпыт диэн оһуохайдаабыт кырдалларыгар саас ахсын олох салҕанарын бэлиэтэ буолан ньургуһун сибэкки өлгөмнүк үүнэр, ол эбэтэр олох салҕанар. Күндү көрөөччүлэрбит, түгэнинэн туһанан өссө төгүл улуу күнүнэн, ытык күнүнэн Аҕа дойду улуу сэриитигэр сэбиэскэй норуот кыайыыны ситиспит өрөгөйдөөх күнүнэн ис сүрэхпититтэн бастатан туран ытык бэтэрээннэрбитин, сахабыт дьонун-сэргэтин эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Онтон дьэ бүгүҥҥү биэриибитигэр туох баар буолуоҕай диэн ыйытыыга кэлэр буоллаххытына, бэрт сотору кэминэн Өлүөнэ өрүскэ итиэннэ Сахабыт сирин бары өрүстэригэр муус барыытын билиҥҥи туруга хайдаҕын билиэхпит. Быһа сибээскэ онно аналлаах спикер ыалдьыттыы тахсыаҕа. Онтон өссө бүгүн аан дойдуга медицинскэй сиэстэрэ күнэ билиэтинэр. Ол сиэринэн биһиги үрүҥ халааттаах аанньаллары ыҥырбыппыт. Сотору эһиэхэ анаан кэпсэтии түһүлгэтин төрүттүөхпүт. Онтон дьэ кэлэр чааска Самсоновтар оскуолаларын ситимин бастыҥ учуутала күрэс туһунан кэпсэтии баар буолуоҕа. Хатас нэһилиэгиттэн ыҥырыылаах ыалдьыттар эмиэ бу устуудьуйаҕа киирэннэр кэпсиэхтэрэ, ипсиэхтэрэ уонна биэриибит түмүгэр Саҥа доҕотторум диэн ааттаах оҕолор устубут клиптэрин көрүөхпүт, сэргиэхпит. Онон дьэ, бэрт сэргэх эпиири биһигинниин бииргэ атаараҥҥыт көрүҥ сэргээн сэҥээриҥ. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк ситиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан өссө төгүл бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Саха ханаалын саамай эрдэһит биэриитэ үлэтин салгыы ыытар. Орто Халыма куорат олохтооҕо Феофан Сивцев 2019 сыллаахха дьарыктаах буолуу киинин нөҥүө парикмахер идэтигэр үөрэнэн итиэннэ бэйэ дьыалатын тэринэр. 5 сылтан бэттэх Феостиль кэрэ буолуу салонун арыйан күн бүгүн ситиһиилээхтик үлэлэтэр. Салгыы көрөбүт. Сөбүлүүр дьарыгы бэйэ кыаҕынан, баҕа санаа күүһүнэн сайыннаран, өссө үлэ миэстэтин таһааран урбаанньыт Феофан Сивцев күн бүгүн баттах кырыйыытыттан саҕалаан массажка тиийэ, нэһилиэнньэҕэ өҥөнү оҥорор кэрэ буолуу салонун арыйан 5 сылтан бэттэх ситиһиилээхтик үлэлиир. Предпенсионные диэн программа парикмахер курсугар төрдүөн 5 күн үөрэнэн бараммын сразу парикмахерскай аһар былааннаах этим. Биир санаалаах дьоннор мустаммыт билигин данное время алта киһи үлэлии сылдьабыт. Хас биирдии киһиэхэ барыларыгар муннуктаахтар, бэйэлэр үлэлии сирдээхтэр. Простое окрашивание, сложное окрашивание, это барыта киирэр буоллаҕына мелирование, колорирование барыта киирэр. Ол иһин манна кэлэр дьоннор, барар дьоннор сөбүлээн сылдьаллар даҕаны манна навигацияҕа өрүскэ үлэлии кэлбит дьоннор постоянно клиент сайын. Аҥардас парикмахерскай өттүгэр 16 тыһыынча киһи сылдьыбыт 5 сыл иһигэр. Онон сүүрбэттэн тахса тыһыынча киһи 5 сыл иһигэр манна өҥө ылан ааспыт диэххэ сөп. Орто Халыма куоратыгар парикмахердар күрэхтэрэ Кулума култуура киинигэр ыытылынна. Ол курдук бу тэрээһин Феостиль кэрэ буолуу салона 5 сыллаах үбүлүөйүгэр ананна. Бу күн парикмахер идэтэ суох эрээри бөрүчүөскэни, баттах кырыйыытын дьарык оҥостор түөрт кыттааччы Орто Халыма куоратыттан итиэннэ Налимскайтан, Хатыҥнаахтан кэлэн биир чаас иһигэр киэһээҥҥи уобараһы айан оҥорон таһаардылар. Үлэм буоллаҕына алын кылааһын учууталынабын. Уонна бу иллэҥ кэммэр дьоннору кэрэ кэрэ куолары, баттахтарын өрөммүн, сирэйдэригэр визажист, макияж оҥороммун, иллэҥ кэммин атаарарбын сөбүлүүбүн. Бу бүгүн наһаа үчүгэй күрэххэ сырыттыбыт. Биэс киһини дьиэ үлэ оҥордубут. Икки детскай, икки подростковай прическа уонна биир авангард. Уонна манна биир час иһигэр вечерняй прическаны оҥордубут. Бэйэм кыттыбыппынан уонна оҕолорум кыттыбыттарынан наһаа үөрдүм. Бэйэм үс оҕобун барыларын кытыннардым. Налимскай олохтооҕо орто оскуола учуутала Валентина Павлова иллэҥ кэмигэр дьарыктанан баттаҕы оҥоруу бары көрүҥүн толору баһылаабыт. Эбэн эттэххэ, кини иис-уус эйгэлээх далбар хотун сатаабата диэн суох. Онон бу да сырыыга күрэх кыайыылааҕынан таҕыста, кини айбыт уобараһа бастыҥынан ааттанна. Тоҕус чаастан ыла сарсыардаттан хаҕалааммын үс прическаны оҥорбутум. Уолаттарбын бэҕэһээ кырыйаммын уже краскалаан бэлэмнээбитим. Онтон түөрт чааска уже манна Налимскайтан кэлэммит бэлэмнэммиппит. Уонна кэнники бу сыанаҕа алтыс прическабын сыана оҥордум. Бэйэм бу конкурска кыттыахпын ис сүрэхпиттэн баҕаран тураммын кэлбитим. Дьиҥ парикмахер идэм суох эрээри, оҕо эрдэхпиттэн оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын одноклассниктарбын кырыйар кырыйартан хаҕалаабытым. Онтон үөрэнэр сылларбар Намнааҕы педучилище однокурсниктарбын кырыйан, онтон оҕолонон, урууланан барылар интим билигин бөһүөлэк дьоннорун ыксал буоллаҕына эмиэ кэлэллэр, постоянно клиеннардаахпын. Парикмахердар, стилистэр конкурстарга үөрэн-көтөн, долгуйан туран сырыттыбыт, үөрдүбүт, балейдаатыбыт диэххэ бэйэбит кыргыттарбыт элбэх оҕолоох ийэлэр кытыннылар бары. Уонна кыайыылаах биһиги аймахпыт Валентина кыайбытыттан өссө биһиги үөрдүбүт. Биһи культурабытыгар элбэх араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Халыма олохтоохторо олус көхтөөхпүт, үөрэ-көтө кыттабыт. Ити курдук Орто Халымаҕа өссө биир үчүгэй сонун тэрээһин олохтоохтору, ыалдьыттары сэргэхситтэ. Көрөөччү дуоһуйа сынньанан, астынан тарҕаста. Онтон хореограф, ырыаһыт, иистэнньэҥ бу курдук эргиччи талааннаах, айар куттаах салон салайааччыта Феофан Сивцев инникитин үлэ хайысхатын өссө кэҥэтэр баҕа санаалаах. Саҥа күҥҥэ Александра Хабытчарова. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн аан дойдуга медицинскэй сиэстэрэ күнэ билиэтинэр. Түгэнинэн туһанан бу сырдык бырааһынньыгынан үрүҥ халааттаах аанньаларбытын ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Уонна сарсыардааҥы биэриибитигэр ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук, Михаил Николаев аатынан медицина национальнай киинин сүрэх-тымыр киинигэр аҕа медицинскэй сиэстэрэ Лариса Киприянова уонна бу медицинскэй национальнай киин сүрэх-тымыр киинигэр операцияҕа аҕа медицинскэй сиэстэрэ Виктория Герасимова биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэр. Дьэ, Лариса Михайловна, бастатан туран бырааһынньыгынан эҕэрдэ буолуохтун, тылы эйиэхэ биэрэбин. Мин бүгүҥҥү аан дойдутаа медицинскэй сиэстэрэ күнүнэн итиитик истинник коллегаларбын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, дьолу, соргуну. Оннуттан бу Сахабыт сиригэр саамай наадалаах уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ элбэх туһаны биэрэр, дьон олоҕун быыһыыр үлэҕэ үлэлии сылдьаҕыт. Кырдьык, бу Сахабыт сиригэр сүрэх-тымыр ыарыыта хомойуох иһин наһаа дэлэйэн турар дии. Ону буоллаҕына, эһиги бэйэҕит салалтаҕыт туһунан бука диэн билиһиннэриҥ диэн этиилээхпин. Хас үлэһиттээххитий, хайдах үлэлии сылдьаҕытый? Биһи кардиососудистая кииммит быйыл үлэ аһыллыбыта үһүс сыла буолла. Онон кэлликтииппит эдэр. Уопсайа 170 үлэһит бар, орто анал медицинскэй үөрэхтээх. Олор истэригэр бииртэн биэс сыл ыстаастаахтар 61 барыһыан буолаллар. Онтон 36 саастарыгар диэри сиэстэрэлэр 63 быраһыан буолаллар, ылаллар. Уонна ото сыл аайы биһиэхэ эдэр специалистер үлэлии киирэллэр. 80 киһи кэлэр сыл аайы. Эдэр специалист кэлэн адаптациятын хайдах ааһарый? Адаптацияларын утах аайы биһиэхэ наһаа үчүгэй тэрээһин буолар. Национальный медицинский кииҥҥэ. Балаҕан ыйыгар эдэр специалистэри сүрэхтээһин диэн бырааһынньык буолар. Онно кинилэри эҕэрдэлииллэр, алгыс тылын аныыллар, онно бэлэх туттараллар. Ону таһынан наставничество диэн программа бар. Үлэлэрин баһылаабыт опыттаах медицинский сестрэлэр наставнигынан ананаллар хас биирдии эдэр специалистка. Она биир сыл устата кинилэр көмөлөһөллөр эдэр специалистэргэ. Уонна оттон ол үрдүнэн өссө старший сестра коллектив барта отто син биир көмөлөһөллөр. Наһаа үчүгэйдик кырдьык бу эдэр киһи аан бастаан үлэлии кэлэн баран син биир долгуйар буллаҕа дии уонна ти адаптация ааһарыгар көмө-тирэх буоларга сүрдээх кэрэхсэбиллээх уонна ханнык проекттар үлэлииллэрий өссө? Тут наставничество диэн программа бар. Сыллата уонна араас тэрээһиннэр иин буолаллар. Оны элбэх тэрээһиннэр буолаллар. Дьэ, Виктория Петровна, бырааһынньыкытынан эҕэрдэ буолуохтун. Тус бэйэҥ дьэ бу идэҕэ кэлиин хайдах этэй уонна тоҕо чуолаан медицинскэй сиэстэрэ буоларга сананныҥ? Мин иккитинчи сүрбэкки сыллаахха старшай сиэстэринэн медицина национальнай киинигэр эпэрээссийэлиир блогар ананан кэлэрбэр миигин бу үлэҕэ сыһыарбыт бу үлэ туохтарын чопчуларын үлэти үлэ туохтарын туох баар туох баар ымпыктарын чымпыктарын барытын үөрэппит мин наставнигым буолар уонна миигин миэхэ эрэммит коллегаларым биир идэлээхтэрим буолаллар. Наставникын ааттыыр булаха кимий? Мартынова Татьяна Николаевна диэн. Ону таһынан бу медицина национальнай киинин иһинэн элбэх интэриэһинэй үлэбит сүнньүнэн үөрэхтэр, практическай дьарыктар буолаллар. Уонна Арассыыйа уонна тас дойдуларга үөрэтэ стажировкаҕа ыыталлар. Онтон эн билэрбинэн Москваҕа баран кэлбитти. Ол туһунан кэпсээрэ. Ол курдук бу хаас Валерий Иванович Шумаков аатынан трансплантология уонна искусственнай орган научнай чинчийэр институтун киинигэр үөрэнэн кэлбиппит. Сүрэх сүрэҕи көһөрүү туһунан. Сүрэҕи көһөрүү диэн олох устук буоллаҕа дии. Уонна то Саха сиригэр төһө дэлэйдик сайдан турарый? Бу Саха сиригэр аан бастаан 2010 сыллаахха биир операция буолбута уонна бу сылга өссө былааннанар. Ол аата бу медицинэбит сайда турар эбит Саха сиригэр уонна сорох-сорохтор бэлиэтииллэринэн бу соҕуруу куораттартан өссө быдан сайдыылаахпыт быһалаах дии. Оннук. Туох тиһаныгытый холобура? Оннук аха. Аха, сөп. Дьэ оннуттан эһиги үлэҕитин холобура бу бэйэм маннык курдук ыйытыылаахпын. Үлэҕитин туох иһин таптыыгытый? Холобура атын үлэлэр эмиэ бааллар буллаҕа дьэ холобура учуутал буолуохха сөп, култуура үлэһитэ буолуохха сөп. Тоҕо чуолаан медицина? Холобура бу Лариса Михайловна туох тиһаныгыный? Оттон Мин 18 сааспыттан холобура сиэстэрэнэн үлэлиибин. Бэтим оттон атын үлэни билбэппин. Сиэстэрэнэн оттон олоҕум тухары сиэстэрэнэн. 18 сааскыттан дьэ олох ыраатта сүппэ. Аҕыс сыл буоллум алаах быйыл. Онтон эйиэхэ хайдаҕый? Холобура Миэхэ буоллаҕына, оттон бастатан туран дьоммор, норуоппар наадалаах киһи, туһалаах киһи буолабын. Дьону холобура эпэрээссийэлиир сиэстэрэ буоларын быһыытынан туох да эм көмөлөспөт буолбутун кэнниттэн биһиэхэ кэлэн эпэрээссийэни ааһаллар. Кырдьык маннык үлэҕитин таптыыр буолаҥҥыт кырдьык медицинэбит сайда үүнэ турара хас биирдии бэйэбитин үөрдэр, долгутар диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онон бу коллектив иһинээҕи холобура ити тэрээһиннэргэ киирэр буллахха өссө ити элбэх. ыһыахтары тэрийэр эбиккит, флешмобтары тэрийэр эбиккит. Биһиэхэ үлэнэн эрэ буолбатах, элбэх мероприятие буолар, культура да өттүттэн, спортивнай күрэхтэһиилэр буолаллар, онно идэҕэ аналлаах эмиэ тэрээһиннэр бу ыытыллаллар, конкурстар, аныгы конкурстар, квизтар, уонна көрдөрөр аудиттар ааһаллар. Онно уонна 2023 сыл бүтүүтэ Россиятааҕы медицинскэй сиэстэрэлэр ассоциациялара ыччат хэбиэтин тэрийбитэ. Ол хэбиэт төһө даҕаны эдэр буоллар, оттон үлэ бөҕөтүн оҥоро турар. Инник тэрээһин бөҕөтүн ыытта, тэрээһин бөҕөтүгэр кытынна уонна социальнай ситимнэргэ эмиэ үлэлии сылдьаллар. Дьэ уонна бу маннык курдук үлэҕит өссө даҕаны тэтимнэнэ турдун диэн биһиги баҕарабыт уонна эһиги дьону быыһыыр, дьон доруобуйатын көннөрөр сырдык идэҕит өссө даҕаны инникитин инникилээх буоллун диэн баҕа санаалаахпын. Махтал буолуохтун бүгүн сырдык кэлбиккитигэр этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Күнү көрөөччүлэрбит кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт, ыраах тэйимэҥ, биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Үтүө күнүнэн сонуну салгыыбын. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан паром сырыыта ыам ыйын сүүрбэһис чыыһылаларыгар арыллыаҕа. Бу туһунан Саха сирин паромнара тэрилтэ салайааччыта Николай Ефимов иһитиннэрдэ. Кини этэринэн, 23 сыллаахха паром сырыыта ыам ыйын 22 күнүттэн саҕаламмыта, оттон былырыын ыам ыйын 26 күнүттэн. Быйыл гидрологтар Дьокуускайга Өлүөнэ бэстиитэ арыый эрдэлиэ диэн сабаҕалыыллар. Онтон муус устан, ырааһырбытын кэннэ паромнар тута сылдьан саҕалыахтара. Дьокуускай уулуссаларын, болуоссаттарын үгэс буолбут өлбөт мэҥэ пуолката киэргэттэ. Быйылгы аахсыйаҕа биоһон тыһыынчаттан тахса киһи кыттыыны ылла. Өбүгэлэрин сырдык мөссүөннэрин тутан кыттааччылар Хабаров уулуссатынан сэлэлээн хаамтылар. Санатан эттэххэ, өлбөт мэҥэ пуолката аахсыйа үс сыл тохтоон баран, быйыл дьэ Кыайыы 80 сылын көрсө тэрилиннэ. Бэсимэтик полкиҥҥа икки киһини илдьэ кэллим. Бу Данил Николаевич диэн мин бэйэм төрөппүт аҕам. Онту буолана Семен Николаевич Посельскай диэн кэргэним аҕата. Иккиэн уоттаах кыргыһыыга кыттыбыт дьоннор. Бу Семен Николаевич Волховскай фроҥҥа сылдьыбыта. Уонна араанньы буолан сэрииттэн Кыһыл Сулус орденнаах кэлбитэ. Мин аҕам буоллаҕына Харков иһин кыргыһыыга сыл аҥаары кыттыбыта. Оттон Саха сирин историятын билиэн, үөрэтиэн баҕалаахтарга Кыайыы болуоссатыгар анал Кыайыы киинэ тыйаатыра үлэлээтэ. Манна өрөспүүбүлүкэ аудиовизуальнай киинин архыыбыттан сэдэх документальнай киинэлэр дьон болҕомтотугар таҕыстылар. Ол курдук 1944 45 сыллардааҕы ыһыах, итиэннэ Ветераны на Волгоградской земле диэн киинэ көһүннэ. Өссө биир сүрүн көстүүнэн Улуу Кыайыы 25 сылыгар анаан уһуллубут «Амга встречает однополчан» киинэ буолла. Биһиги биир олус сэдэх киинэ докумуону буллубут. Амга встречает однополчан диэн Григорий Михайлович Окороков аатын үйэтитэ, кини боевой табаарыстара 1970 сыллаахха Кыайыы 25 сылын көрсө Саха сиригэр кэлэ сылдьыбыт делегация Амма сиринэн, Кыһыл Сыһыынан, Григорий Окороков төрөөбүт Алтанынан, Сатаҕайынан көстүбүт Москва, Красногорскай уобалас киинэ докумуон архыыбыттан көстүбүт киинэлэри көрдөрүөхпүт. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит өскөтүн сахалыы сонуннары ыраах сиртэн көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, биһиги сыһыарыыбытын хачайдыаххытын сөп. Play Market-тан эбэтэр App Store-тан НВК Саха диэн сыһыарыы буолар. Уонна сир хайа баҕар уһугар, муннугар сылдьаҥҥыт быһа пииринэн биһиги ханаалбытын көрүөххүтүн сөп уонна көтүтэн кэспит биэриилэргитин хатылаан эмиэ көрүөххүтүн сөп. Оттон өскөтүн ааҕыаххытын баҕарар буоллаххытына биһиги телеграм. телеграм-ханаалардаахпыт. Як сүрбөтүөт итиэннэ НВК Саха диэн ааттаах. Онно суруттарыҥ уонна өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын биир бастакыннан көрүҥ, сэргээҥ. Онуттан сайттар эмиэ үлэлииллэр. Онон биһиги ханаалбыт эһиэхэ анаан аан бастакыннан сибиэһэй сонуннары тиэрдэргэ толору бэлэмнээх. Амма Болугур нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо кылынан-сиэлинэн, туоһунан иистэнэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун маастара Клавдия Новикова «Айар кут абылаҥар ылларан» диэн айар быыстапката бар дьон биһирэбилин ылла. Клавдия Алексеевна Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтин иһинэн туос тойуга айар-тутар дьон түмсүүлэрин салайар. Амма Болугур нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын норуотун маастара Клавдия Новикова оҕо эрдэҕиттэн эбээтин кытта тэҥҥэ сылдьан кылы-сиэли хата үөрэммит. Кэлин бу дьарыгын сөргүтэн, эбии туостан араас оҥоһуктары оҥорон, бэйэтин тула биир интэриэстээх уран тарбахтаах дьүөгэлэрин түмэ тардан, туос тойуга диэн айар-тутар дьон түмсүүтүн тэрийбит. Умнуга хаалбыт олох сиэл диэн. Ити хатыы эҥин диэн олох умнуга хаалбыт. Онтон ити 2010 сыллардаахха Дарья Ивановна Иванова олох дьэ сиэли сэргэхситиэхэйиҥ диэн көрдөһөн, онон дьэ дьарыктанан барбыппыт. Тугу барытын оҥоро билигин фрагментын ураһа киэннэрин иин баайаҕа үлэлээбит буоламмыт олох мандаруска үлэлээммит сүрдээҕин биһик кулгаахпыт чөллөйбүтэ, харахпыт аһыллыбыта, иннигинэ сүрдээн үчүгэйдик үлэлээтибит, хайхаабыттара, махтаммыттара. Онтуйбутун билигин туһанаммыт киэргэл курдук ити оҥосто сылдьабыт барытыгар. Иһит хомуос эрэ буолбакка, панно игин диэби курдук бэйэбит эрэминник оҥостобут. Туос тойуктара ыытыллар бары тэрээһиннэргэ, ыһыахтарга көхтөөх кыттыыны ылан, араас сэдэх оҥоһуктары хатан, оҥорон таһааран, бар дьон биһирэбилин ылыан ылаллар. Баҕалаах дьон биир санааны буларга сүрдээх түргэн буолар эбит. Онон биһи бастаан үлэлиирбитигэр төрдүө бэһиэ эрэ буоллахпыта билигин элбээн эрэбит. Ол хайҕаллаах. Оннутун бу Олоҥхо ыһыаҕа диэн биһиэхэ наһаа улахан стимулу биэрдэ диэххэ сөп. Бу сүүһүнэн хатыллыбыт сиэл, кыл, арааһынай салама, туос киэргэллэр барыта биһиэхэ биһилиибит илиитин иһинэн аастылар. Уонна ол үлэлиирбитэ, хамсыырбыта биһи нэһилиэктэргэ сылдьан нэһилиэк дьоно сүрдээҕин турунан туран үлэлээбиттэрэ биһини наһаа үөрдэр. Болугур нэһилиэгин олохтоохторо маастардара Клавдия Алексеевнаны холобур оҥостоллорун, кини баай уопутугар олоҕуран нэһилиэктэригэр быйыл өссө биир саҥа бырайыак үлэҕэ киириэхтээҕин туһунан кэпсээтилэр. Болугурдар үрдээх улахан проектаах сылдьабыт. ППМИ нөҥүө быйыл буоллаҕына Моҕол ураһаны туостун оҥоруутун хаҥалаатыбыт. Онтуйбутун буола быйыл бүтэриэхтээхпит. Үрдэ улахан үлэ. Игинэн буоллаҕына дьэ хайдах кыаллара эбитэ буолуо гынан баран диэн итиннэ нэһилиэк дьоно коллективтар уонна бу Клавдия Алексеевна халайар туостун түмсүүлэрин главное это кинилэр ону буоллаҕына таһаамай туохтарын ити испэ диэн ити хартыына курдук араас дьарыкаан ойуулааҕын барытын да кинилэр оҥоруохтаахтар. Клавдия Алексеевна үбүлүөйүгэр аналлаах айар кутабылаҥ ырылларан диэн айар быыстапкатыгар бииргэ алтыһар чугас дьоно, Амма улууһун маастардара, айар үлэтин сүгүрүйээччилэр кыттыыны ыллылар. Клавдия Алексеевна биһиэхэ маастардарга, устарга үлэлээбитэ ыраатта, сүрбэттэн тахха буолла. Кини үрдээх ытыктанар, элбэх билиилээх, сатабыллаах киһибит буолар. Кини үлэлэрэ республикаҕа, тас да дойдуларга үрдээҕин биллэллэр, быыстапка бөҕө кыттар. Субу курдук Клавдия Алексеевна айар кутун абылаҥар ылларан, өссө да айа-тута биир дойдулаахтарын үөрдэ сырыттын. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лия Яковлева, Илья Лыткин. Аҕа дойду улуу сэриитин этинэн-хаанынан билбит, илэ хараҕынан көрбүт дьонтон аҕа көлүөнэ кэккэтэ сылтан сыл хомойуох иһин аҕыйаатар аҕыйаан иһэр. 2025 сыллааҕы көрдөрүүнэн Саха сиригэр уопсайа 9 сэрии бэтэрээнэ баар. Олортон биирдэстэрэ үйэ саас бэлиэ хаһаайына, олоххо көхтөөх, дьулуурдаах, 101 сааһын туолбут Наум Трифонович Слепцов буолар. Ытык киһибитин кытта биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Аҕа дойду улуу сэриитин бэтэрээнэ Наум Трифонович Слепцов олоҕо хорсун санаа уонна дойдуга таптал историята. Кини 1924 сыллаахха кулун тутар ахсыс күнүгэр Таатта улууһун Чөркөөҕөр күн сирин көрбүтэ. Педагогическай училищеҕа үөрэнэн баспытааталлыы сылдьан 1945 сыллаахха бэс ыйыгар сэриигэ ыҥырыллар. Хайлар куоракка Дьоппуон армията саба түһүүлэрин икки төгүл төттөрү туоратааһыҥҥа кыттан туйгун пулеметчик бэлиэннэн наҕараадаламмыта. Армияҕа ыҥырыллыбытым. Онно дьэ дьэ бүппүтүн кэннэ ыҥырыллан хааллым диэн хайтара хомойо сылдьыбытым. Сымыйа биһиги аҕыйах икки үс ый буолаат Японияны кытта сэрии буолан аны онно кыттыыны ыламмын санаам туолан иһин сэрии кыттыылаах буолан бу олордоҕум. Сэрии кини уһун олоҕун биир кылгас түһүмэҕэ буолар. Наум Трифонович оскуолаҕа оҕону иитиигэ 64 сыл устата үлэлээбит учууталынан, саабыһынан, дириэктэринэн, ону таһынан колхуоһу салайбыта. Кэргэнин кытта Аграфена Дмитриевналыын алта оҕону төрөтөн, дьоһун дьон оҥорон билигин эһээ киһи 13 сиэн, аҕыс хос сиэн тапталыгар сууланар. Оҕону үөллэнии биричиинэтинэн диибин бу мэйэн өйүн-санаан үчүгэй, добрай, үтүө санаалаах киһи буолуохтааххын. Кимиэхэ даҕаны куһаҕаны баҕарбат, наар үчүгэйтэн үчүгэй эрэ оҥорбут киһи, дьоҥҥо үчүгэйи оҥорбут киһи. Онтон ити дьоннор мин миигин тулалаан олорор дьоннор эмиэ наһаа үчүгэйдик үөрэ-көтө сылдьаллар буоллар диэн. Олоххо тардыһыылаах Наум Слепцов олоҕун быстыспат аргыһа спорт. Наум Трифонович РСФСР спордун бэтэрээнэ 96 сааһыгар саахымакка спорт маастарыгар хандьыдаат буолбута уонна бэйэтин турнирдарын сыллата ыытар. Ытык кырдьаҕас сахам дьоно үүнэн-сайдан иһэр ыччат өй-санаа өттүгэр сайдыылаах буоларыгар саахымакка, дуобакка сыһыара сатыыбын. Өрөспүүбүлүкэҕэ гроссмейстердэр элбии турдуннар диэн баҕа санаатын үллэстэр. Хахарыйар элбэх киһи хаахматынан дьарыктанар буоллаҕына сайдыы барыыһык диэн өйтөн санааттан салайтараммын төһө даҕаны миэхэ материальнай өттүнэн ыарахан да буоллар күрэхтэһиилэри ыытан ол күрэхтэһиилэрим билигин элбэх үчүгэй күүстээх хаахымаччыттар тахсан иһэллэриттэн мин билигин наһаа бу кырдьан олорон сөпкө гыммыппын, сөпкө туохтаабыппын диэн үөрэбин. Билигин Наум Трифонович 101 сааһа, мындыр санаатынан, хорсун быһыытынан тулалыыр дьонугар илэ бэйэтинэн үтүө холобур буолар. Улуу Кыайыы күнэ ыам ыйын тохсуһа ытык бэтэрээҥҥэ туохтааҕар да күндү, туохтааҕар да сырдык. Чахчы, ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги, да степной бурьян. Знать не можешь доли своей, Может, крылья сложишь посреди степей. Бьется пыль под сапогами, степями, полями, А в окно бушует пламя, да пули свистят. Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги, да степной моря. Ытык дьоммутугар сүгүрүйэбит, махтанабыт уонна кинилэринэн киэн туттабыт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Күнү көрөөччүлэрбит, сааскы муус барыыта хайыы үйэ биһиги өрөспүүбүлүкэбит өрүстэригэр буола турар. Саха ханаала сарсыарда аайы халаан уутун туругун быһа эпииргэ билиһиннэрэр. Быһа сибээскэ биһигинниин бииргэ буола тахсар Өлүөнэ өрүс тардыытын ууга салалтатын салайааччыта Петр Михайлович Аргунов. Петр Михайлович, үтүө сарсыарданан тыла эйиэхэ биэрэбин. Үтүө сарсыарданан оттон бу бэҕэһээ күн Саха сиригэр өрүстэрбит күүс күүскэ эстэннэр айылҕа биир кэрэ көстүүтэ саҕаланан эрэр. Ол курдук буоллаҕына дьылы күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа этэринэн уонна биир специалистарбыт оперативнай группаларга тириэрдэллэринэн бүгүҥҥү турукка бу икки чаас анараа өттүгэр өрүстэрбитигэр маннык балаһыанньа буолбута. Ол курдук бу Ленскэй ууһу өрүстэринэ хааллын. Ленскэй ууһугар, Өлүөхүмэ улууһугар билигин алын кирбии сүрүн өрүспүтүгэр Өлүөнэҕэ устаһатар, икки сиринэн устаһатар. Ол курдук Ленскэйгэ уонна Өлүөхүмэҕэ. Бу Ньүүйэ өрүспүт эстэн билигин буоллаҕына алын кирбиитэ бу Өлүөнэ өрүскэ тахсан бу Бэчинчэҕэ сырда миэтэрэ курдук уу таһыма этэ. Онно манна булаан муус эриккэстик устар. Ленаҕа буллаҕына Ырба Ленскэй куорат аннытыгар туран бараммыт, туран баран көмүөл мууһа бэҕэһээ эстэн Ленскэй куорат аннытыгар муус ортото куста уу таһыма онно куттала суох, ол курдук 7 метр 1 сантиметр. Икки чаас иһигэр балтараа миэтэрэ курдук уу таһыма түһэн хаалла. Кутталлаах сир анныгар Батамайга муус харбата. Ол курдук билигин Батамай диэн кыра бөһүөлэк анныгар олохтоохтору көрүөхтэрэ сөп. Үгүс олох хойуутук устар. Туруктаҕа эмиэ хойуутук устар. Маачаҕа эмиэ хойут онно булаҕын билигин разводье диэн биэрэллэр. Бэҕэһээ бастакы Ньүрүктээйин атынан олохтоохтору көрөллөрө ула муус хамсаабыта. Ону булаан Өлүөхүмэ улууһугар Өлүөхүмэ өрүс уутун киллэрэн Өлүөхүмэ улууһугар Солянка Хоринцы аннынан муус хойуутук устаатар. Билиҥҥи туругунан Солянка диэн бөһүөлэккэ Уу таһыма сэттэ миэтэрэ 31, 29 сантиметр икки чаас иһигэр эттэ. Манна кутталлаах миэтэрэ кутталлаах таһым 14 миэтэрэ 45 сантиметр. Ол курдук Хаҥалас улууһугар бу күннэргэ көмүөл муоһугай киириэҕэ, ол Өлүөхүмэ уута биэрэр. Иситкэ буллаҕына 17 сантиметр эттэ. Уу таһыма 10 метр 63 муус хамсыыр. Кытыл дьурааҕаттан эмиэ муус турар, кээмэйдиир таһым аннытыгар сылдьар. Үөдэйгэ уллаҕына протокатыгар бэйэтэх бэттэх протокатыгар муус ууллан хаалла күллүм. Онно уу мээрэйдиир таһым эмиэ олох намыһах. Манна фарватерга муус турар. Салхыы барар буллаххынаттан Бу модьоҕо ырбыы үөскээн Аммаҕа бу күннэргэ Амма Алдан өрүһүгэр тахсан онно ол бириэмэҕэ буллаҕына бу Алдан ортотуттан учур Маайа уутун күүскэ киллэрэн Алдан өрүспүт эстэн, түргэн мааты билин оттон Өлүөнэ өрүһүгэр тахсан эрэр. Ол курдук волна диэн баар биһиэхэ бу уу таһыма бу Алдаҥҥа, Алдан улууһугар Томпоҕо түһэ турар. Ол курдук буоллаҕына Алдан улууһа Чагдаҕа уу таһыма түһэр, муус ортотук устар, халкыы улаан Томпо улууһугар Барар онно бу Тааттаҕа Таатта улууһугар Мегинаалдан Кирис Кирис Халдьаайыттан тоҕо улаана уу таһыма түһэ турар. Кирис Халдьаайыга үс метрэ тоҕуһун үс, почти алтан сантиметр түстэ икки чаас иһигэр. Таатта Харалдаҥҥа эмиэ олох уу таһыма түһэн муус эрэккэстик устар. Кыллаайыга улаана муус ортотук устар. Верхоянский перевоз Сырда аҕыс метр 66 этэ. Чэриктэйгэ эмиэ уу таһыма куттала суох, муус хойуутук устар. Олохтоохтор тахсан муус көрүөххүтүн сөп устарын. Дыгдалга эмиэ оннук курдук муус ортотук устар билигин. Но хотуруулаҕына хойуутук устуоҕа. Бүлүү өрүһүгэр Бүлүү өрүһүгэр булааны Мархабыт уутун киллэрэн Маалыкайга биэс метрэ 85 сантиметр этэ быһа сырда. 19 сантиметр эттэ икки чаас уһугар. Иһигэр манна улаан муус эриккэстик устар. Манна улаана алын бу уопсайа буллаҕына. Иллэрээ күнтэн эстэн муус хамсаан Бүлүү өрүспүтүгэр көмүөл мууһа ыллаҕына бу учаастагынан Сунтаартан Бүлүүгэ диэри устар. Ол курдук сарсыарда Үөһээ Бүлүүгэ алта миэтэрэ тоҕуһан муус икки сантиметр устта, муус эриккэстэ устар. Бүлүүгэ эбэ турар, уу таһыма 5 метр сүүрдэ. Бүгүн буллаҕына манна Бүлүү куорат олохтоохторо хойутук устар көмүөл муһун көрүөхтэрэ сөп. Кутталлаах таһымтан ыраах, 10 метрэ 50 кутталлаах таһым. Так, оннуттан бу прогноз скрытия диэн хоту сытар өрүстэрбитигэр кыратык тохтоон аһар булаххына Янаҕа Верхоянскай Батагай кыбытыгар ыам ыйын 16-19 күнүгэр муус эстиэхтээх. Адыча өрүскэ урдук кумах диэҥҥэ 16-18 чыһыылаларга кэтэһэбит. Индигиркаҕа Усть-Нера уонна Хонуу учаастагар ыам ыйын 16-19 күннэригэр кэтэһэбит. Онно хоту, хотугу, илин өрүстэрбитигэр билигин кыһыҥҥылыы турар. Үгэстэр ууларын киллэрэ тураллар, быраҕа тураллар. Онно оттон бүтэһигэр этиэм этэ бу күннэргэ Хаҥалас улууһугар Дьокуускай куорат аннытыгар көмүөл муоһа устуу ол курдук өрүскэ тахсыбыт дьоннор сэрэхтээх буолан булчуттарын сэрэхтээх олохтугуша тахсыахтарын сөп. Итинник курдук кылгастык билиһиннэрэ булахана балаһыанньа Саха сирин өрүстэригэр бу маннык буолар. Петр Михайлович, махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ түлүпүөнүнэн сибээскэ тахсан бу муус барыытын балаһыанньатын туһунан билиһиннэрдэ. Өлүөнэ өрүс тардыытын ууга салалтатын салайааччыта Петр Аргунов. Дьэ, онтон күн аайы биһиги ханаалбытыгар сарсыардааҥы биэриигэ бу халаан уутун туругун кытта эһиги билсиэххитин сөп. Дьэ билигин биһиги салгыы сюжетта көрүөххэ, быйыл Улуу Кыайыы аҕыс сылын туолар кэрдиис кэмэ буолар. Бүгүҥҥү биэриигэ Тааттаттан Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа Албан аат үһүс степеннээх уордьаннаах хорсунун иһин Будапешт, Прага, Германияны ылыы иһин элбэх бойобуой мэтээллэрдээх Роман Кузьмич Луковцев туһунан кэпсиибит, көрөбүт. Өйдүүбүт, саныыбыт, махтанабыт. Дьэ бу курдук Улуу Кыайыы аҕыс уон сылыгар анаан Сахабыт сирин улуустарыгар үгүс тэрээһиннэр үрдүк таһымҥа ыытылыннылар. Олор истэригэр сонун туруоруулар, чаҕылхай нүөмэрдэр үгүс киһи кутун-сүрүн туппуттара. Эһиги көрөн ааспыт устуугут бу биир оннук чаҕылхай нүөмэр буолар. Түгэнинэн туһанан ааптардарга махталбытын тиэрдэбит. Бу түгэҥҥэ клипти көрүөххэ үһүс нүөмэрдээх Нам орто оскуолата норуот таптыыр сүгүрүйэр Хайыһар диэн ырыатын толорон клип оҥорон таһаарда. Көрүөххэ, сэргиэххэ. Внимание! Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Началась Великая Отечественная война советского... Аламай күн сыламынан үүммүт үтүө күнүнэн бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун саха ханаалын саама эрдэһит саҥа күн биэриитигэр холбоннугут ыытааччы Аскалон Сэмэнэ пэһигини саҥа чааска үөрүү көтүөр гыстаах көрсөбүн. Бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс быһа холоон 11 градус сылаас буолара күүтүллэр. Илиҥэр улуустарыгар эмиэ 11 градус буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга аҕыс, Бүлүү сүнньүнэн 12, Өлүөнэ алын тардыытынан 11, арҕаа улуустарга 12, Халымандиир улуустарыгар 13, Дьааҥыга 14, хотугулуу арҕаа улуустарга 5 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 741 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 10 градус сылаас туруоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Дорообобут дорҕоонноох, эҕэрдэбит эйэҕэс буолун диэн тураммыт, эһигини бука барыгытын Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүҥ сэргээҥ сэҥээриҥ диэн ыҥырабыт. Үтүө. сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Дьокуускайга Кыайыы күнүгэр байыаннай-патриотическай хаамыы буолла. Манна курсааннар, кадеттар киин куорат кыһаларын устудьуоннара, байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ сэлэлээн хаамтылар. Бырааһынньыктааҕы хаамыыны Дьокуускайдааҕы кадетскай оскуола-интэринээт барабанщиктара арыйдылар. Хаамыы сүрүн бэлиэтинэн Аҕа дойду сэриитин бойобуой знамяларын байыастар тутан киириилэрэ буолла. Даҕатан эттэххэ, тустаах знамялар Кыһыл болуоссакка үбүлүөйдээх параадканан оҥоһуллубуттара. Уопсайынан сэбиэскэй норуокка да бүтүннүүтүгэр даҕаны уонна бу саха сиригэр дьолу-соргуну түстээтэҕэ дии. Ол кыайыы буолбутун кэнниттэн олох тупсан ыччаттар үөрэнэн, сайдан, үлэһит бөҕө элбээн биһиги олохпут олохпутун тупсардахтара дии. Кыайыы күнүн көрсө киин куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара үгэс буолбут Кыайыы оһуохайын үҥкүүлээтилэр. Өлбөт мэҥэ полкатыгар сэлэлээн хаамыы кэннэ быйылгы Кыайыы оһуохайа сүүһүнэн дьону түмтэ. Манна оҕолор, кинилэр төрөппүттэрэ, ыччаттар уонна ытык кырдьаҕастар биир киһи курдук төгүрүччү эргийдилэр, уот сэрии толоонугар охтубут саха буойуттарын ахтан-санаан, кинилэр сырдык ааттарыгар өссө биирдэ сүгүрүйдүлэр. Ото баста урут эдэр сырыттахпынан оһуохайга аччыга сылдьааччыбын. Ото таҥаспын мен бэйэм да сайын буолла да сахалыы таҥнааччыбын. Биһиэме уруккаттан оһуохайга сылдьабын, оһуохайы сөбүлүүбүн. Дууһам сынньанар, дууһам үөрэр, конечно. Сахалыы туох төрүппүт туга оһуохайа буоллааччы. Кэтэһиилээх ат сүүрдүүтүн сезона арылынна. Кыайа 10 сылыгар аналлаах ат сүүрдүүтэ Арктикатааҕы агротехнологическай университет ипподромугар буолан ааста. Манна 11 улуустан ыраас хааннаах сүүрүүк аттар кыттыыны ыллылар. Кыттааччылар 800-тэн 2000 миэтэрэҕэ дылы сэттэ араас дистанцияҕа күрэхтэстилэр. Саха сиригэр төрөөбүт уонна атын дойдуттан аҕалыллыбыт сүүрүүк аттар тус-туспа бөлөххө арахсан кытыннылар. 1600 миэтэрэҕэ Нам улууһун сүүрүү ката кэшбэк биир мүнүүтэ 47 сөкүүндэнэн кэлэн тэҥнээҕин булбата. Кини кэнниттэн Уус Алдан ата Дайан, үһүс миэстэҕэ Баян, Мэҥэ Хаҥалас ата таҕыста. Санатан эттэххэ, өрүс уҥуор улуустарга ат сүүрдүүтэ ыам ыйын 24 күнүгэр ыытыллыаҕа. Мин Намтан киирэ сылдьабын. Мин билигин холор туох 1400 буол, 600 били үүрөхтөрө. Онно буолла бэйэм аппын Нам атын ылан, как патриот Намского улуса кэшбек диэн атыллым. Тренер Жаке Иванов Иннокентий ким хайдах кыстаабыта, хайдах баайыллыбыта, дьарыга бу бу ырыга көстүө билиин. Билигин пока бастакы үүрүүлэргэ Мэҥэ Хаҥалас ата бастакыга аҕыс сүүскэ икки тыйдар иккиэн хаҥа үүрэллэр буолла. Олор иккиэн бастаатылар. Бу чааска сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, салгыы сулустар сүбэлэрин көрүҥ, сэргээҥ сэҥээриҥ диэн ыҥырабын, тускутугар туһаныҥ, сүбэни истиҥ. Хой, кыраттан кыыһыран, тымтан турар туруктааххын, бэйэҕин хонтуруоллана сылдьарыҥ ордук. Киэҥ көҕүстэн холку буол. Кыыһырбыккын чугас дьоҥор таһаарыма, баар кыһалҕалар барыта быһаарыллар кэмнэрэ хайаан да кэлиэҕэ. Оҕус, баҕа санааҕын олоххо киллэриэх иннинэ сүүс төгүл толкуйдаа, ырыт. Бу улахан дьыалаҕа анаарыы, сыаналааһын, үтүөтүн-мөкүтүн ыйааһынныыр хайаан да наада. Игирэлэр, Чугас дьонуҥ, доҕотторуҥ соһуччу сонуннарын дуу, кистэлэҥнэрин дуу кэпсээн соһутуохтара. Оннук кэпсээн оҥосто сылдьар сатаммат. Араак. Бу күннэргэ толкуйдаан баран саҥарарыҥ ордук. Тыл сүдү күүстээҕин бары да билэбит. Тугу эмэ ылсыах иннинэ хайаан да ырытан, толкуйдаан баран быһаарын. Хахай. Тулаҕар эйиигин өйдөөбөт дьон үгүс. Онтон сылтаан хараастыах, санааҥ түһүөх курдук. Тугу эрэ дакаастыы сатаан кимниин да мөккүһэ сатаама, бэйэҥ бэйэҕинэн сырыт. Кыыс, айар куттаах дьоҥҥо ситиһиилээх күннэр, айан-тутан астыныы, дуоһуйуу долгунугар сылдьыахтара. Чугас дьоҥҥун, доҕотторгун ыҥыран чэйдэт, минньигэс аһынан күндүлээ. Ыйааһын. Урут саҕалаабыт дьалаҥ үтүө түмүктэрин көрүөҥ, онтон кынаттанан өссө күүскэ үлэлиир, үгүһү кыайар-хотор санааҥ кэлиэҕэ. Скорпион. Үлэ кэннэ сылааҕын таһааран ханна эмэ сырыттаргын дуоһуйуоҥ этэ. Дьону кытта алтыһар, кэпсэтэр дьоҕуруҥ ордук сайдыбыт. Маны сөпкө туһаннаххына инникитин элбэҕи ситиһиэҥ этэ. Охчут. Хайа баҕарар түгэҥҥэ күүскүн уонна өйгүн тэҥинэн туһан. Дьыалабыай кэпсэтиилэри ыытарга соччото суох күн. Сүрүн болҕомтоҕун дьиэни-уоту тупсарыыга анаа. Чубуку, хобу-сиби тарҕатааччылартан, дьону сиилээччилэртэн тэйэ тутун. Кинилэри кытта алтыһар, бодоруһар туох да үчүгэйи аҕалбат. Үлэҕэр кэккэ ситиһиилэр кэлиэхтэрэ. Күрүлгэн. Дьиэ кэргэҥҥэр болҕомтоҥ тиийбэт. Чуумпуга олорон ирэ-хоро кэпсэтии барыгытыгар да үтүөнү эрэ аҕалыа. Киһиэхэ кыра да наада, бэл диэтэр биир тыл киһини үрдүккэ кынаттыыр кыахтаах. Балыктар. Бэйэ бодоҕун тардына сырыт. Эн олоххун хас биирдии хардыыгын кэтээн көрөөччүлэр элбэхтэр. Өйдөө, киһи тыла ох. Ыам ыйын тохсус күнүгэр бүтүн дойду үрдүнэн Улуу Кыайыы аҕыһуон сылын киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээтибит. Түгэнинэн туһанан өссө төгүл бука бары бэтэрээннэрбитигэр, ытык дьоммутугар-сэргэбитигэр сүгүрүйэн махтанан тураммыт, ис сүрэхпититтэн эҕэрдэ маанытын аныыбыт. Бүгүҥҥү биэриибитигэр Тааттаттан Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа Албан аат үһүс истиэпэннээх уордьаннаах, хорсунун иһин Будапешт, Прага, Германияны ылыы иһин элбэх бойобуой мэтээллэрдээх Роман Кузьмич Луковцев туһунан улуустааҕы устар бөлөхпүт оҥорбут сюжетыттан билсиэххэйиҥ. Биһи аҕабыт 1901 сыллаах баайаҕа төрүүр. Уонна онно сэттэ кылааһы бүтэрэ баайаҕа. Ол бүтэрэн баран Аҕа олох диэҥҥэ сэбиэтинэн үлэлиир. Сэттэ кылаас үөрэхтээх буолан. Эһиигэ барар да онно үлэлиир. Онто эһэрии буолар. Ону уон аҕыһын туолбутун кэннэ уон тоҕуһун уон тоҕуһун туолбакка диэн эһиигэ барар. Хаарка баттыттан аҕалыыр. Мин билэрбинэн үс сыл курдук наар онно эһэлэспиттэр. Онтон алта ый курдук арҕаа дойдуга Австриянан, Венгриянан Хелене Прагаҕа түмүктээбит ыамыйын тоҕус күнүгэр. Хамай улахан хэриитаттан киниэхэ Курскай дуга, ол онно бааһырар улаханнык уонна Тамбах куоракка үс ый курдук эмтэнэр. Госпитальга атар. Алдьархайдаах сэриини уоту-ууну ортотунан ааспыт, өлөр өлүүнү эрдээхтик туораабыт бойобуой доҕотторго эйэлээх кэмҥэ илэ көрсүһүү туохха да кэмнэммэт истиҥ, долгутуулаах этэ. 1976 сыллаахха ити социалистическая Якутия через хаһыат Бабичук туохтан Винница куораттан табаарыһын булан ылар. Отон көрдөтөн булан ылар. Ороконнук эбит. Суруйсаллар эбит бу уруктарыгар. Бу уруккуларын хэрилэспиттэрин билигин олоҕу билиҥҥи билигин хэттон алтаһыллахха олохторун чооннук курдук кэпсэтэллэр. Өссө иннэ биир урук баар, онно ол Григорий Лукьянович уола армияттан биһаҕабытыгар эмиэ махтанан эмиэ сурук суруйбут эбит. Оннук наһаа убастыыллар эбит. Онно өссө листопад диэн хамандыырдаах эбит. Ол хамандыырын кытта эмиэ суруйсубут быһылаах. Ону пока биһиэхэ хорук. Онто кэнники ити Бабичу Григорий Лукьянович өлбүтүн кэннэ кини кэргэнэ Мария Степановна диэн олох өргө дылы хоруйсубуттара ол кэргэнинээн. Ол бабушка биһиэхэ дьэ посылка да ыытар этэ. Наай яблоко, мүөтүгүн бөҕөтүн посылкалаан ыытаахтыыр аҕай этэ. Ону онтон аҕабыт эмиэ тугу эрэ ыытар быһылаах. Ону маны ыытар, ону биһи өссө билбэт буоллахпыт дьэ. Наһаа үчүгэйдик оннук олох өргө дылы эбит. Онно бара сылдьар аҕабыт, баран дьаарбайар. Онно сылай, били дэриэбинэ, кыра дэриэбинэ бэкки Меркосиков Ол онно туохтуур көстөллөр бары. Дэриэбинэ барта көссүбүт. Хорсун буойун албан ааттаах герой Роман Кузьмич улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга, 15 сиэн, 18 хос сиэн, биир хос-хос сиэн тапталлаах эһээтэ, үөрэҕи-билиини өрө тутар, ону ыччаттарыгар көҕүлүүр эбит. Ол курдук идэ таһымын үрдэтэр араас курстарга Россия киин куораттарынан үөрэнэн турар. Куруук дьиэбит ыалдьытынан хоноһонон толору буолааччы, оннук ыалдьытымсах аламаҕай этэ диэн оҕолоро кэпсииллэр. Биһи аҕабыт 1946 сыллаахха биһи Байбалыкова Татьяна Михайловнаны көрсөн 46 сыллаахха ыал буолбуттар. Хоһоон суруйар эбит, бэйэбит да соһуйдубут. Кэргэммэр диэн хоһоон айан хайаабыт эбит. Ону булан ыллыбыт. Ону хоһоон суруйан туһунан биһиэхэ олох кэпсээбэт этэ. Биһи бииргэ төрөөбүт алтыабыт. Бары бу манна ханна да харыс халбарыйбакка бэйэбит төрөөбүт түөлбэбитигэр Ытык Күөлгэ олоробут. 75 сыллаахха диэн, аны сүүс сааһыгар диэн. Наар хаһыакка хоруйабын мин. Оннуттан бу быйыл ити таайбын Байбалыков Афанасий Михайловы ыыппыт киһилиибин тоҕуйаххына кини отун майор оставки Берлиҥҥэ дылы хэрилэспит. Үйэлэргэ махтал буоллун эһиэхэ эйэни аҕалбыт хорсун буойуҥҥа. Эһиги ытык ааккыт ыччаккытыгар салҕанар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Уостубат ахтылҕан үтүө өйдөбүл баара кэрэхсэнэр уонна инникитин даҕаны баар буоларыгар бука барыбытын маннык кэскиллээх толкуйга сирдиир. Онон өйдүөххэ, саныахха, махтаныахха ытык дьоммутугар. Үтүө сырдан Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар аналлаах Сииттэбит нэһилиэгин түөлбэлэрэ дириҥ ис хоһоонноох композициялары туруордулар. Күндү ыалдьыттарбыт сэрии кэмин оҕолоро ол ыарахан кэмнэри санаан ахтан аастылар. Бу үтүө күн кыайыы үҥкүүлэрэ, ырыалара, ону кытта бырааһынньыктааҕы остуол тардан тэрилтэнэн үтүө дьоммутугар элбэх өйдөбүнньүк бэлэхтэри туттардыбыт диэн биһиэхэ аан ситимҥэ суруйаллар. Бу күннэргэ Хатас орто оскуолатыгар уһулуччулаах учууталлар Парфений Никитич уонна Надежда Евменьевна Самсоновтар сырдык ааттарыгар анаммыт Бастыҥ учуутал диэн күрэс буолан ааста. Барыта 11 учуутал үөрэххэ анаммыт тургутуулары, сонун түһүмэхтэри ааһаннар кыайыылаах аата билиннэ. Бу сарсыарда ыалдьытарбытын кытта билсэбит. Ол курдук Самсоновтар ааттарынан Хатас орто оскуолатын дириэктэрин үөрэхтээһиҥҥэ солбуйааччыта Яна Прокопьевна Матаннанова, Самсоновтар оскуолаларын ситимин бастыҥ учуутала күрэс муҥутуур кыайыылааҕа, нуучча тылын уонна литературатын учуутала Татьяна Дмитриевна Афанасьева уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин учууталлар учууталлара, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, бэтэрээн учуутал Татьяна Александровна Павлова. Үтүө сарсыарда күндү Үтүө Бастан туран дьэ күрэххит этэҥҥэ түмүктэммитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Кырдьык бу дьиҥэр бу хас биирдии оскуолаҕа маннык тэрээһин буолар буоллаҕа. Дьи гынан баран эһиги тэрээһиҥҥит кэккэ уратылардаах уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсиир тоҕоостоох диэммит эһигини ыҥырдыбыт. Дьэ, Яна Прокопьевна, кэпсэтиини эйиттэн хаалыахха. Баалыста. Оттон бу кэпсэтиини мин саҕалыам этэ Мин ийэм хоһоонуттан Матрена Ильинична Софронова Арчылаана кинигэтиттэн хайгыырахтар хатаһым диэн бу Парфений Никитич Самсонов сүүс сааһыгар анаан 1998 сыллаахха суруйбут хоһоонуттан кыра быһа тардыы. Үтүө мааны сэбэрэҕит сырдык кыымынан сыдьаайан Хатас сирин олохтооҕор үйэлэргэ умнуллубат. Хайгыыр, ахтар, саныыр дьоно үйэлэргэ өлбөөдүйбэт, өрүү өлбөт үйэлээххит. Ол курдук Самсоновтар курдук улуу Саха сирин педагогтарын педагогическай наследиета бу биһиги оскуолабытыгар салҕанан бара турар. Бу конкурс туһунан сиһилии кэпсээтэххэ, 2010 сылга Самсоновтар ааҕыыларыгар Хатас орто оскуолатыгар Тамара Парфеньевна Самсонова уонна Венера Петровна Марфусалова этиилэринэн Самсоновтар ситим оскуолалара диэн тэриллибитэ. Манна билигин сэттэ оскуола баар, ол курдук Хатас, Хаптаҕай, Күүкэй, Кутана, Шея, Элгээйи уонна куорат тоҕус нүөмэрдээх оскуолата. Бу оскуолалар бары Самсоновтар ааттарын үйэтитэргэ араас тэрээһиннэри ыыталлар. Онтон быйыл биһиги Хатас оскуолата 110 сааһын туолуутугар, Тамара Парфеньевна 100 сааһын туолуутугар анаан бу күрэҕи бастаан биһиги ыыттыбыт. Бу күрэс суолтата диэн Самсоновтар педагогическай наследиеларын билиҥҥи үөрэх ирдэбилигэр сөп түбэһиннэрэн көрдөрүү диэн. Бу маны 11 кыттааччы бары саҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы тутустулар уонна арылыччы арыйдылар диэххэ сөп. Оното бу 72 учуутал баар эбитти эһиги оскуолаҕытыгар. Олортон 11 учууталы талан ылбыккыт. Ити талыы хайдах барбытай? 104 педагог бар, онтон бу учителя предметники диэн аттаналлар буоллаҕа дии. Маныттан бэйэлэрин методическай холбоһуктара туруорбуттара, кыттыылаахтары уонна бэйэлэрин баҕа санааларынан кыттааччылар эмиэ бааллар этэ. Ол курдук бу күрэхтэһээччилэргэ биһиэхэ эдэр да учууталлар бааллар этэ, өр да сылларга үлэлээбит учууталлар бааллар этэ. Ол иһин бу күрэс бэйэтэ туспа тыыннаах буолла. Хайдах эрэ өрө көтөҕүүлээх, биир долгуҥҥа киирэн, наһаа үчүгэйдик, интэриэһинэйдик ааста уонна кыттааччыларга барыларыгар наһаа элбэҕи саҥаны арыйда. Дьэ, Татьяна Александровна, оттон эн бу Хатас сиригэр-уотугар оскуолаҕа үлэлээбитиҥ өр бириэмэ буолла, онтон элбэх оҕолору сырдыкка, кэрэҕэ уһуйдаҕыҥ. Онтон дьэ бу бүгүн оскуола Самсоновтар ааттарын ылыммыта 30 сыла буолбут эбитти. Оннуттан кинилэр тустарынан сырдык ахтылҕаны оҥорор бу күн тоҕоостоох тиһаныбын дьоҥҥо эргэҕэ дьэ кинилэр тустарынан сырдатыаххара. Сөпкө бу 1995 сыллаахта олунньу аҕыс күнүгэр Саха Республикатын правительствотын урааҕынан биэс оскуолабытыгар улуу учууталлар Самсоновтар ааттарын иҥэрбиттэрэ. Оту бу Самсоновтар биһиэхэ 1904 сыллаахха оччотооҕу үөрэҕирии наркомун ыйааҕынан көрдөһүүтүнэн кэлбит кэлбиттэр учуутал быһыытынан кинилэр онно эксперимент ыытыахтаахтар этэ уонна ол эксперимеҥҥэ олоҕуран учебниктары суруйуохтаахтар этэ нуучча уонна саха тылларыгар ол гынан баран кинилэр онон эрэ муҥурдамматахтара туох даҕаны дэриэбинэ олоҕор актыыбынайдык кыттан киирэн барбыттара бары өттүнэн талааннаах учууталлар кинилэр дьиэ кэргэнинэн ырыаһыттар үҥкүүһүттэр аны туох бар музыкальнай инструмеҥҥа оонньууллар онон буоллаҕына концертарга кыттан киирэн барбыттара уонна сырдатыы үлэтин бөҕө ыытан төрөппүттэргэ били урукку курдук родительский пед всеобуч диэн баар буолар этэ дии оннугу ыытан нэһилиэнньэни кытта үлэлээн аны холкуос сопхуос үлэтигэр тэбис тэҥҥэ үлэлэһэн уонна саамай оттон биир сүрүн хайысхалара оҕону ааҕар ааҕыыга хайатахтара дии уһуйдахтара дии онон хайаан даҕаны оҕо ааҕыахтаах диэн онноор Парфений Никитич Самсонов наар статьялары суруйар эбит хаһыаттарга Онно киниэхэ эйиэхэ кинигэ ыалдьыттыыр дуу диэн статьялаах. Онон бу оҕо хайаан даҕаны ааҕан сайдыахтаах диир эбит. Кинилэр биһиэхэ бу Хатаска 25 сыл үлэлээбиттэрэ. Айан тутан аастахтара дии. Уонна оннооҕор ити мас олорбутугар биһиги ол тугу ааһар этибит сааттарын. Ол саатка элли хоно бар, кинини ол саатка анаммыт. Онон буллаҕына бу Хатаска үүммэт мастары олордубуттар, сибэкки арааһын. Аны туран оҕолорго уруокка ноор булочка, хайдах булочка диэни билиһиннэрбиттэр. Онон буоллаҕына кинилэр өҥөлөрө улахан буоллааччы. Ол иһин дьон санаатыгар, өйүгэр санаатыгар иҥэрэн илдьэ Уонна кинилэр үөрэтэр методикаларын уратытын аныгы кэм учууталлара Вот ол олох бу мин тоҕо тутан олоробунуй бу бу кинигэ наһаа үчүгэйдик уонна биһи оҕолорбутугар учууталларбытыгар этэбит оҕолор бу эһиги бу кинигэлэри олох хайаан даҕаны көрүн ааҕын билсин олох бу билиҥҥи олох ирдэбилигэр эппиэттиир. Көрдөрүөххэ баҕа. Бу Якутский Ушинский диэн Тамара Парфеньевна төрөппүттэригэр анаан суруйбут бастакы кинигэтэ. Икки томнаах. Якутский Ушинский диэн. Тоҕо диэтэргин Парфений Никитич Самсонов Ушинскай үлэлэрин, ити Сухомлинскай, Макаренко үлэлэрин хайаан даҕаны үчүгэйдик ааҕан, билин, үөрэтин диирбит. Сөп, онон бу кинигэ наһаа туһалаах. Үтүө холобуру ылыннахха, эппиккэ дылы бэйэбит даҕаны холобур буоларга бэлэмнээх буолар Бэйэбит сайдабыт. Дьэ, Татьяна Дмитриевна, оттон кыайыгынан эҕэрдэлиибин. Бастан туран уонна хайдах күрэх буолан ааста дии санаатыҥ, түһүмэхтэр тустарынан иҥин туох диэн этиҥ этэй? Бу күрэх миэхэ уонна бу кыттааччыларга олус элбэҕи арыйда диэн этиэхпин баҕарабын. Бастатан туран буоллаҕына бу биһи Самсоновтар олохторун-дьаһахтарын, бу кинилэр методикаларын чинчийэн, бу дириҥэтэн үөрэттибит диэн бу кинигэлэри саталлар Якутский Ушинский, Продолжение учителя в учениках, Тамара Парфеньевна бу төрөппүттэрин үлэлэрин үйэтиллибит бу кинигэлэрин биһиги чүөбайдык оттон ааҕан, сиһилии уруокпутугар киллэрэн, билиҥҥи кэм бу ирдэбилинэн уруок ыыттыбыт. Уонна оттон араас маастар-кылаастары ыыттыбыт. Ону таһынан биһиэхэ бу оҕолорбут көмө буоллулар. Бэйэбит бу методическай объединениеларбыт эмиэ сүрдээҕин күүс-көмө буоллулар. Эйигин кыайыыга туох сирдээтэ? Кыайыыга сирдээтэ диэн мин бэйэм Хатас оскуолатын выпускницатабын. Холобура, уонна бу дьоллоохпут бэйэм төрөөбүт оскуолабар уонна төрөөбүт бу нэһилиэкпэр үлэлии хамсыы сылдьарбыттан. Уонна бу холобура эн өссө номинацияҕа кыайбыт эбиккин дии аныгы көрүүлээх сыспапулапына дии аныгы көрүүлээх учуутал диэн бэйэҥ методикаҥ туһунан сырдатар буоллахха хайдаҕый? Бэйэм методикабын сырдатар буоллахха мин холобура куруутун үөрэнэбин. Холобура, түөрт сыл аспирантураҕа үөрэнэн бүтэрбитим. Ону таһынан бу Казань куоракка эмиэ холобура бу Парфений Никитич этэригэр дылы учуутал куруутун үөрэниэхтээх. Учуутал үөрэнэн тохтоотоҕуна кини һырдатар бу уота умуллар диэн. Онон оттон учуутал сайдар учуутал оҕону эмиэ сайыннарар диэн. Кырдьык сайдыы суолугар оҕо эрэ буолбакка учуутал эмиэ хардыылыахтаах буоллаҕа дии. Онтон Яна Прокопьевна, бу күрэх инникитинэн хайдах көрөҕүнүй? Холобура, быйыл бастакытын тэриллибит эбит дии. Бастакытын тэрилиннэ уонна кини бу Самсоновтар ситим оскуолаларыгар ытыллыахтаах эмиэ онтон хас эмэ сыл буолан баран биһи чулуу учууталлары туспа слетка көрүөхпүтүн баҕарабыт уонна бу кыттааччылар аһаҕас уруоктарын, мастер-класстарын материалларынан методическое пособие таһаарыахтаахпыт. Ити эппитим курдук наһаа үчүгэйдик кинилэр тутустулар бу этиллибит сыалларын оруктарын толордулар медиавизиткаттан, аһаҕас уруоктан, мастер-класстан саҕалаан бу Самсоновтар олохторун, үлэлэрин туһунан ыйытыктарга да эппиэттииллэригэр уонна бэйэлэрин киһи быһыытынан талаан талааннарын арыйалларыгар эмиэ Онон бу наһаа үчүгэй араас хайысхалаах уруоктарын көрөммүт наһаа дуоһуйдубут уонна бу кыттааччылар эппиттэриттэн санааларыттан биһи наһаа үөрдүбүт тоҕо диэн эдэр учууталлар биһиги бэйэбит идэбитин сөпкө талбыппыт диэн бигэ эрэллээх буоллубут диэбиттэрэ. Татьяна Дмитриевна. Татьяна. Ой, аха, Татьяна Александровна. Дьэ, бу күрэҕи туох тиһанаатыҥ уонна учууталларга маннык тэрээһин тугу биэрэрий эн көрөргүн? Онтон мин эксперт быһыытынан уроктарга сырыттым, мастер-класстарга сырыттым. Онон наһаа үөрдүм. Оҕолор, эдэр учууталлар олох сайдан иһэллэр эбит. Кырдьык даҕаны бу Самсоновтар үлэлэрин үөрэтэн, чинчийэн бэйэлэригэр туһаналлара наһаа үчүгэй эбит. Онон буоллаҕына ити эппиттэрин курдук бу туох салгыы бара туруоҕа то ара араас күрэстэр буолбуттара биһиэхэ бу эрэ буолбатах буолла дии ол гынамма бу быйылгыбыт олох чыҥхатын ити Самсоновтар ааттарын үйэтитии диэн буолар буолла дии аха онон буоллааны биһи оскуолабытыгар 31 учуутал Хатас оскуолатын выпускниктар үлэлииллэр Онон эмиэ киэн туттабыт. Бу Күндү ыалдьыттар улахан махтал буолуохтуун бу сарсыарда кэлэн сиһилии билиһиннэрбиккитигэр уонна бу Самсоновтар үөрэхтэрэ, методикалара сүдэҕин инникитин элбэх дьоҥҥо тарҕаннын, дьоҥҥо-сэргэҕэ сирдьит сулус буоллун диэн баҕарабыт. Махтал. Үтүө күнүнэн сонуну салгыыбын. Дьокуускай аллараа бэстээх хайысханан паром сырыыта ыам ыйын сүүрбэһис чыыһылаларыгар арыллыаҕа. Бу туһунан Саха сирин паромнара тэрилтэ салайааччыта Николай Ефимов иһитиннэрдэ. Кини этэринэн, 23 сыллаахха паром сырыыта ыам ыйын 22 күнүттэн саҕаламмыта, оттон былырыын ыам ыйын 26 күнүттэн. Быйыл гидрологтар Дьокуускайга Өлүөнэ бэстиитэ арыый эрдэлиэ диэн сабаҕалыыллар. Онтон муус устан, ырааһырбытын кэннэ паромнар тута сылдьан саҕалыахтара. Дьокуускай уулуссаларын, болуоссаттарын үгэс буолбут өлбөт мэҥэ пуолката киэргэттэ. Быйылгы аахсыйаҕа биоһон тыһыынчаттан тахса киһи кыттыыны ылла. Өбүгэлэрин сырдык мөссүөннэрин тутан кыттааччылар Хабаров уулуссатынан сэлэлээн хаамтылар. Санатан эттэххэ, өлбөт мэҥэ пуолката аахсыйа үс сыл тохтоон баран, быйыл дьэ Кыайыы 80 сылын көрсө тэрилиннэ. Бэсимиэтик полк диэҥҥэ икки киһини илдьэ Бу Данил Николаевич диэн мин бэйэм төрөппүт аҕам. Онту буолана Семен Николаевич Посельскай диэн кэргэним аҕата. Иккиэн уоттаах кыргыһыыга кыттыбыт дьоннор. Бу Семен Николаевич Волховскай фроҥҥа сылдьыбыта. Уонна араанньы буолан сэрииттэн Кыһыл Сулус орденнаах кэлбитэ. Мин аҕам буоллаҕына Харков иһин кыргыһыыга кыл аҥаары кыттыбыта. Оттон Саха сирин историятын билиэн, үөрэтиэн баҕалаахтарга Кыайыы болуоссатыгар анал Кыайыы киинэ тыйаатыра үлэлээтэ. Манна өрөспүүбүлүкэ аудиовизуальнай киинин архыыбыттан сэдэх документальнай киинэлэр дьон болҕомтотугар таҕыстылар. Ол курдук 1944-45 сыллардааҕы ыһыах, итиэннэ «Ветераны на Волгоградской земле» диэн киинэ көһүннэ. Өссө биир сүрүн көстүүнэн Улуу Кыайыы 25 сылыгар анаан уһуллубут «Амга встречает однополчан» киинэ буолла. Биһиги биир олус сэдэх киинэ докумуону буллубут. Амга встречает однополчан диэн Григорий Михайлович Окороков аатын үйэтитэ, кини боевой табаарыстара 1970 сыллаахха Кыайыы 25 сылын көрсө Саха сиригэр кэлэ сылдьыбыт делегация Амма сиринэн, Кыһыл Сыһыынан, Григорий Окороков төрөөбүт Алтанынан, Сатаҕайынан көстүбүт Москва, Красногорскай уобалас киинэ докумуон архыыбыттан көстүбүт киинэлэри көрдөрүөхпүт. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Өссө сарсыарданан саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар. Күндүкүрөөччүлэр хайаан да Иван Гоголев Кындыл арамаанын дьоруойун Хобороос Хабырыыһы өйдүүр буолуохтааххыт. Кыыс ураты дьоҕурдаах хос куолайдаах этэ. Арай билигин кини биһиги олохпутугар баара буоллар, эһиги санааҕытыгар тугунан үлүһүйүө этэй? Ол курдук, кэлэр материалга Анюта Винокурова уонна кини олус интэриэһинэй дьарыгын туһунан биһиги биир идэлээхпит кэпсиир. Саҥа күн көрөөччүлэригэр итиэ сарсыарданан. Анюта Винокурова Таатта улууһуттан төрүттээх. Кини идэтинэн цирка артыыһа. Кыыс биир үтүө күн куйаар ситимигэр чревовещание диэн көрүҥ баарын билбит уонна боруобалаан көрөргө санаммыт. Бу көрүн уоскун-айаххын хамсаппакка куолас таһаарар ирдиир. Ол ата кыыспыт хос куолайдаах эбит. Оҕо сылдьан куукуланнан оонньуурбар куоласпын араастык уларытарбын ийэм бэлиэтии көрбүтэ диэн Анюта үллэстэр. Холобур, бу циркабытыгар, бриллиантовый циркабытыгар артыыстар бары туспа бэйэлэрэ нүөмэрдээхтэр, бэйэлэрэ жанрдаахтар. Ол иһин бэйэбэр эмиэ маннык туспа нүөмэр курдук айыахпын баҕарбытым. Онно биир күн дьэ ол эркилэҕэ туран эрэммин бу жанр чревовещание, ол эбэтэр вентрология диэн ааттанар хэп. Ону тураммын почему бы нет диэн вопроһунан арай холунан көрдүм. Арай көрөбүн табыллар курдук. Наскынан бастакы кукулам наскы этэ, если честно. Ону дьэ ол бастакы күммэр биһи главный режиссербутугар видео уһуланыттым. Ол хаҕына коронавирус кэмэтэ. Онно бу онно ол же хыл биһиги бу кукула оҥоттороммут. Ол хаҕына атын ыт кукулата билигин бу саҥа бу атын коска була бэйэм киэнэ уллаҕа дьэ ол цирка киэнэ. Ким даҕаны миигин үөрэппэтэҕэ онно арай бу баар эбит бэйэбэр оннук табыллар эбит бу техникатын тугун да билбэт этим холоор ол это бэйэбэр баарын кистэнэн ыппытын дьэ бу ай ай көрдөҕүм дьэ баар диэн. Онто туох дииллэрдии норуокка хос куолай дииллэрдии. Хос хос куолай диэн ааттыыллар аха. Бу холобур Роджера айарбар мин буллаҕына бэйэм куоскаларга аллергиялыыбын. Онно оонньуурдары коллекциялыырбын сөбүлүүбүн, манна мягкие игрушки. Ол иһин бу как будто бы миэхэ персонаж туох курдук, питомец курдук миэхэ кини. Оччоҕуна той тыынар тыыннаах курдук аха миэхэ. Оҕом курдук кэриэтэ. Бу көрүҥүнэн дьарыктанар дьоннор хайаатар да куукулалаах буолаллар. Ол курдук Анюта билигин Роджер диэн куоскалаах. Куоскабыт Анюта көмөтүнэн саҥаран дьону сөхтөрөр, оҕолор тапталларын ылар. Кинилэр иккиэн сиэтиспитинэн араас тэрээһиннэргэ кытталлар, куйаар ситимигэр тэттик видео усталлар. Роджер драба. Здрасте. Хас саастааххыный Роджер? Алта. Долгуйма чес. Хаттан дьаҕыный Роджер? Таттаттан ханжан. Антон тугунан дьарыктанаргын хөбүлүүгүнүй? Отон Ото утуйардын сидилиидин, аһыырдын уонна оҕолору кытары оонньуурдун. Антон бу маннык киэҥ дьоҥҥо-сэргэҕэ выступайдыыргын хөбүлүүгүн да? Аха, жестко сидилиидин, аха. Антон биһиэхэ ырыалаан иһитиннэриэхпин сөп Ой, ой, аны саатар биир ырыа. Аа, сейчас. Кажется, хороший ырыатын ылыахтын да харадан. Ой. Энника кэлкус утары турадын ылтут сүрэхтин дукатын эйтин ситэринин дьоллонон көтөн халы курдуктун. Ай. Ой, махтал Роджер. Маннык ураты дьоҕурга хас биирдии киһи баҕаран туран үөрэннэҕинэ, сатыан сөп диэн Анюта үллэстэр. Чахчы баҕар эһиэхэ күндү көрөөччүлэргэ эмиэ маннык ураты сатабыл баар буолуон сөп эбит. Айна Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Наһаа үчүгэй материалы көрөн аастыбыт уонна кырдьык талаан буоллаҕа дьэ айылҕаттан бэриллэр дьоҕур буолар киһи эрэ барыта хатаабат оттон үөрэннэххэ барыта хатаныан сөп диэн буолла онон ким баҕалаах кытаатан бэйэҕит эмиэ холонуоххутун сөп Амма Болугур нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо кылынан-сиэлинэн туоһунан иистэнэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун маастара Клавдия Новикова айар кутабылыҥар ылларан диэн айар быыстапката бар дьон биһирэбилин ылла. Клавдия Алексеевна Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтин иһинэн туос тойуга айар-тутар дьон түмсүүлэрин салайар. Амма Болугур нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын норуотун маастара Клавдия Новикова оҕо эрдэҕиттэн эбээтин кытта тэҥҥэ сылдьан кылы-сиэли хата үөрэммит. Кэлин бу дьарыгын сөргүтэн, эбии туостан араас оҥоһуктары оҥорон, бэйэтин тула биир интэриэстээх уран тарбахтаах дьүөгэлэрин түмэ тардан, туос тойуга диэн айар-тутар дьон түмсүүтүн тэрийбит. Умнуга хаалбыт олох сиэл диэн. Ити хатыы эҥин диэн олох умнуга хаалбыт. Онтон ити 2010 сыллардаахха Дарья Ивановна Иванова олох дьэ сиэли сэргэхситиэхэйиҥ диэн көрдөһөн, онон дьэ дьарыктанан барбыппыт. Тугу барытын оҥорор үлэҥ фрагментын ураһа киэннэрин иһин баайаҕа үлэлээбит буоламмыт олох мандаруска үлэлээммит сүрдээҕин биһик кулгаахпыт чөллөйбүтэ, харахпыт аһыллыбыта иннигинэ үрдээн үчүгэйдик үлэлээтибит, хайхаабыттара, бахтаммыттара. Онтуйбутун билигин туһанаммыт киэргэл курдук ити оҥосто сылдьабыт барытыгар. Иһит хомуос эрэ буолбакка, панно игин диэби курдук бэйэбит эрэминник оҥостобут. Туос тойуктара ыытыллар бары тэрээһиннэргэ, ыһыахтарга көхтөөх кыттыыны ылан, араас сэдэх оҥоһуктары хатан, оҥорон таһааран, бар дьон биһирэбилин ылыан ылаллар. Баҕалаах дьон биир санааны буларга сүрдээх түргэн буолар эбит. Онон биһи бастаан үлэлиирбитигэр төрдүө бэһиэ эрэ буоллахпыта билигин элбээн эрэбит. Ол хайҕаллаах. Оннуттан бу Олоҥхо ыһыаҕа диэн биһиэхэ наһаа улахан стимулу биэрдэ диэхэ бу сүүһүнэн хатыллыбыт сиэл, кыл, арааһынай салама, туос киэргэллэр барыта биһиэхэ биһилиибит илиитин иһинэн аастылар уонна ол үлэлиирбитэ хамсыырбыта биһи нэһилиэктэргэ сылдьан нэһилиэк дьоно сүрдээҕин турунан туран үлэлээбиттэрэ биһини наһаа үөрдэр. Болугур нэһилиэгин олохтоохторо маастардара Клавдия Алексеевнаны холобур оҥостоллорун, кини баай уопутугар олоҕуран нэһилиэктэригэр быйыл өссө биир саҥа бырайыак үлэҕэ киириэхтээҕин туһунан кэпсээтилэр. Болугурдар үрдээх улахан проектаах сылдьабыт. ППМИ нөҥүө быйыл буоллаҕына Моҕол ураһаны туостун оҥоруутун хаҥалаатыбыт. Онтуйбутун буолла быйыл бүтэриэхтээхпит. Үрдэ улахан үлэ. Игинэн буоллаҕына дьэ хайдах кыаллара эбитэ буолуо гынан баран диэн итиннэ нэһилиэк дьоно коллективтар уонна бу Клавдия Алексеевнатын халайар туостун түмсүүлэрин главное это кинилэр ону буоллаҕына таһаамай туохтарын ити испэ диэн ити хартыына курдук араас дьарыкаан ойуулааҕын барытын да кинилэр оҥоруохтаахтар. Клавдия Алексеевна үбүлүөйүгэр аналлаах айар кутабылаҥ ырылларан диэн айар быыстапкатыгар бииргэ алтыһар чугас дьоно, Амма улууһун маастардара, айар үлэтин сүгүрүйээччилэр кыттыыны ыллылар. Клавдия Алексеевна биһиэхэ маастардарга, устарга үлэлээбитэ ыраатта, сүрбэттэн тахха буолла. Кини үрдээх ытыктанар, элбэх билиилээх, сатабыллаах киһибит буолар. Кини үлэлэрэ республикаҕа, тас да дойдуларга үрдээҕин биллэллэр, быыстапка бөҕө кыттар. Субу курдук Клавдия Алексеевна айар кутун абылаҥар ылларан, өссө да айа-тута биир дойдулаахтарын үөрдэ сырыттын. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лия Яковлева, Илья Лыткин. Ыам ыйын 12 күнүн кытта сиһилии билсиэххэйиҥ. Медицинскэй сиэстэрэлэр аан дойдутааҕы күннэрэ буолар. 1965 сылтан бэлиэтэнэр. 1974 сыллаахтан аан дойдуга ыарыһахтары уонна бааһырбыттары көрүүнү-харайыыны төрдүттэн уларыппыт Британия уопсастыбаннай деятелэ Флоренс Найтингейл төрөөбүт күнүгэр бэлиэтэнэр буолбута. Бүгүн өссө аан дойдуга экология үөрэҕин күнэ буолар. Бу үөрэххэ үөрэммит дьоҥҥо биһиги эҕэрдэбитин тиэрдэбит. История анын сэгэттэххэ 1944 сыллаахха сэбиэскэй сэриилэр Кырыымы немецтэртэн босхолообуттар. 1945 сыллаахха Новосибирскайдааҕы опера уонна балет судаарыстыбаннай академическай театра аһыллыбыт. Театрга бастакы туруоруунан Михаил Глинка Иван Сусанин операта булбут. 1961 сыллаахха Михаил Ботвинник матч-реваншка Михаил Тали кыайбыт уонна саахымакка аан дойду чемпиона ааты төннөрбүт. 1980 сыллаахха экраҥҥа бастакы катастрофа киинэ режиссер Александр Митта «Экипаж» диэн киинэтэ тахсыбыт. Сүрүн оруолларга Георгий Жженов, Леонид Филатов, Анатолий Васильев, Александра Яковлева уһуллубуттара. Онтон дьэ бүгүн кимнээх күн сирин көрбүттэрий? 1820 сыллаахха Англия сиэстэрэтэ Флоренс Найтингейл, 1874 сыллаахха инженер, көтөр ааллары, тепловизордары айааччы Яков Гаккель уонна 1933 сыллаахха поэт, прозаик, худуоһунньук, архитектор Андрей Вознесенскай. Саха сиригэр 1927 сыллаахха биллиилээх учуонай, селекционер, ирбэт тоҥҥо бастакы саады үүннэрбит бырабыыталыстыба үгүс наҕараадатынан бэлиэтэммит Мария Алексеевна Черткова уонна 1927 сыллаахха РСФСР уонна Саха СССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ, СССР телевидениетин уонна араадьыйатын туйгуна, аатырбыт араадьыйа диктора Саха Левитана Афанасий Николаевич Готовцев. Дьэ бу курдук биһиги бүгүҥҥү күммүт туһунан сиһилии билистибит. Биллэн турар, хас биирдии күн бэйэтэ туспа сэһэннээх, кэпсэнэр кэпсээннээх буолар уонна история бу киэҥ суолугар, өрүһүгэр туох эмэ бэлиэ суоллары хаалларбыт буолар. Онон дьэ хас биирдии күммүтүн билиэххэйиҥ уонна инникитин историяны билэммит туспутугар туһаныаххайыҥ. Салгыы кылгас угуйук көрсүөхпүт ол кэнниттэн. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан саҥа күн биэриитигэр холбонон олороҕут. Биһиэхэ аан ситимҥэ сүрдээх үчүгэй иһитиннэрии кэлэр, ааҕан иһитиннэриэм. Күндү таптыыр эдьиийбитин Хаҥалас улууһун главнай агрономунан үйэ чиэппэриттэн ордук үлэлээбит тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитин Епифанцева Александра Васильевнаны төрөөбүт күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Дьоллоох буол, этэҥҥэ сырыт, аймах дьонуҥ диэн суруйаллар. Онон биһиги Сахабыт сирин улуустарыгар, нэһилиэктэригэр сүрдээх үчүгэй тэрээһиннэр быстала суох ыытыллаллара хас биирдиибитин үөрдэр буолуохтаах. Эмис нэһилиэгин Екатерина Захарова аатынан култуура киинигэр үтүө ааттаах үлэһит киһи бырайыак чэрчитинэн үлэ уонна тыыл бэтэрээнэ, Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕын огдообото, элбэх оҕолоох ийэ Софья Ильинична Прохорова аатын үйэтитэн, Илин эҥэрдээҕи Халадаай былаачыйаны тигиигэ күрэх бэрт сэргэхтик ыытылынна. Бу бырайыак бэһис тэрээһинэ буолар. Күрэҕи Софья Ильинична оҕолоро, сиэннэрэ уонна Чурапчы улууһун Мугудай нэһилиэгин Сайдыына дьахталлар сэбиэтэ биир сүбэнэн олус үчүгэйдик тэрийэн ыыппыттарын бары кыттааччылар бэлиэтээтилэр. Уопсайа 9 кыттааччы кэлэн бэйэтин илиитинэн халадаай тигэргэ холонно. Кинилэр ортолоругар иистэнэр да, бастакыларын да халадаайы тигээччилэр бааллар. Дьүүллүүр сүбэҕэ тэрийээччилэр бэйэлэрэ үлэлээтилэр. Күн устата дьэ бэртээхэй халадаайдар тигиллэн таҕыстылар. Бу түгэҥҥэ эһиэхэ анаан саҥа килииби билиһиннэрэбит. Ол курдук Дьокуускай куораттааҕы иккис нүөмэрдээх орто оскуола 11 В кылааһын үөрэнээччилэрэ «Доҕотторум» диэн ааттаах ырыаны толороллор. Көрөбүт. Доҕотторум аттыбар баллар миигинниин Бары bir сана кынаттанан сылдьаллар Эйиэхэ миэхэ үтүөнү үксэтэн Инниндеги эрэллээхтик дабайаллар Өйдөбүт эбиппин эрдэмин биир тылы Доҕор диэн олоххо биирдэ бэриллэрин Күммүн дьылбын эрэллээхтик атаарарбар Доҕор аттыбар өйөбүл буоларын Өскөтүн эйиэхэ ыарахан күнүнүн Дьиҥнээх доҕор күүс-көмө буолуоҕа Бэйэтин оруннаах тылларын этиэҕэ Сүбэ-ама буолуоҕа сырдатыа Доҕотторум аттыбар баллар миигинниин Бары bir сана кынаттанан сылдьаллар Эйиэхэ миэхэ үтүөнү үксэтэн Инниндеги эрэллээхтик дабайаллар Доҕотторум аттыбар баллар миигинниин Бары bir сана кынаттанан сылдьаллар Эйиэхэ миэхэ үтүөнү үксэтэн Инниндеги эрэллээхтик дабайаллар Билэбин эйиэхэ соҕотох сылдьаргар Күнүн дьылын чэм курдук даҕаны аһарын Ол иһин ойон тураҥҥын үҥкүүлэ Дьоллоох түгэммит биһиэнэ бүтүмэ Өскөтүн эйиэхэ ыарахан күнүнүн Дьиҥнээх доҕор күүс-көмө буолуоҕа Бэйэтин оруннаах тылларын этиэҕэ Сүбэ-ама буолуоҕа Сырдатыа Доҕотторум аттыбар баллар миигинниин Бары bir сана кынаттанан сылдьаллар Эйиэхэ миэхэ үтүөнү үксэтэн Инниндеги эрэллээхтик дабайаллар Доҕотторум аттыбар баллар миигинниин Бары bir сана кынаттанан сылдьаллар Эйиэхэ миэхэ үтүөнү үксэтэн Инниндеги эрэллээхтик дабайаллар Доҕотторум аттыбар баллар миигинниин Бары bir сана кынаттанан сылдьаллар Эйиэхэ миэхэ үтүөнү үксэтэн Инниндеги эрэллээхтик дабайаллар Доҕотторум аттыбар баллар миигинниин Бары bir сана кынаттанан сылдьаллар Эйиэхэ миэхэ үтүөнү үксэтэн Инниндеги эрэллээхтик дабайаллар Cinnamon in my teeth from your kiss. You're touching me, all the pills that you take, violet, blue, green, red, to keep me at arm's length don't work. You try to push me out, but I just find my way back in. Violet, blue, green, red, to keep me out. I win. There's things I wanna say to you, but I'll just let you live. Like if you hold me without hurting me, you'll be the first who ever did. There's things I wanna talk about, but better not to give. But if you hold me without hurting me, you'll be the first who ever did. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, бэрт сотору кэминэн тиһэх чуорааны чугдаарыа уонна биһиги выпускниктарбыт оскуолаларыгар анаан маннык курдук үчүгэй бэлэхтэри оҥороллоро хас биирдии бэйэбитин долгутар үөрдэр буолуохтаах. Дьэ, устуудьуйаҕа ыалдьыттарбытын көрсүөххэйиҥ. Милена Борисова ырыа уһуйааччыта, бу ырыа ааптара. Гаврил Корякин Дьокуускай куораттааҕы иккис нүөмэрдээх орто оскуола 11 В кылааһын үөрэнээччитэ. Клипка көрөн ааспыт буолуохтааххыт уонна төрөппүт Людмила Константинова ыалдьыттыылар. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, клипкытын көрдүбүт, сэргээтибит, туох дии санаатыгыт, Милена? Ото биһи үлэбит түмүгүн көрөр буллахпыт дии, уонна бүгүн республикаҕа бэйэбит үлэбит түмүгүн көрдүбүппүтүттэн, сүрэхтээбиппиттэн, ону сасына дуоһуйа олоробут диэн этиэххэ наада. Оннуттан түгэни түһанан бу кылаас лайааччыларбытыгар, төрөппүт оҕолор бары төрөппүттэригэр, оскуолабыт коллективыгар, бу администрациятыгар барытыгар барҕа махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт уонна бу маннык күүстээх үлэ түмүгэ буолар. Сэ бу холоро биир уһуйааччы дуу, оҕолор дуу үлэбит көстөр буолбатах. Манна төрөппүттэр хас биирдии төрөппүт бэйэтин сыратын күүскэ ууран, хас биирдии бу учута класс лаячыта эмиэ кыһаллан, уонна то оскуолабыт коллектива эмиэ бэйэтин сүрүн кылаатын киллэрэн бу маннык үлэ тахсар диэн этиэхпитин баҕарабын. Дьэ, кырдьык сыалай кылааһы ыллатар диэн олох туспа искусство буоллаҕа дии. Чэ, киһи өйдүүр бу ансамбл буоллаҕына да, араас улуустартан, холобура, араас оскуолалартан били талааннаах оҕолору хомуйан ылыы. Онтон дьэ манна хас биирдии оҕо барыта ыллыыр эбит. Ити хайдах иник буолан хаалла? Бу класспын мин иккис оскуолаҕа, бу иккис оскуола оҕолоро буллаҕа дии, 11 класстар билигин кинилэри мин алтыс класска үөрэнэр ылбытым. Көрдөспүттэрэ баһаалыста кэлэн оҕолорбутугар хор дьарыктыан дуо диэн, ону олох кып-кыра мэник оҕолор этэ, олох киһи тылын истибэт хайаабат диye курдук Аграфена Кентьевна шөбай класс лаячылара тутар дьолох туруҥ хамсаныҥ үөрэтиҥ иин диэбит курдук олонна үчүгэй хомуллан хаалбыттара уонна били эрдэтинэ эмиэ атын уһуйааччыга дьарыктана сылдьыбыт оҕолор этэ онно примерно бу ырыа ырыа ыллааһын маннык сыанаҕа кыттыы маннык диэн билэллэр этэ буллаҕа дии уонна кинилэргэ хаҥаттан хаҥа репертуарды үөрэтэн хамсаныыларын туруоран киирэллэрин тахсалларын туруоран уонна бу буолаары турар тэрээһиннэргэ күрэхтэргэ маннык кыттыахтааххыт диэн уопсай өйдөбүлү тириэрдэн баран бу маннык үлэбит хаамыта саҕаламмыта сөп оннуттан бу хаамай уникальный класс итэхпинэ то хас биирдии класс хас биирдии оҕо бэйэтэ туспа уникальный буллаҕа дии ол эрэн булана хас эмэ сыллар тухары маннык эҥкилэ суох тохтоло суох бу бастакы выпуһум буолар мин Аха, сеп були алтыс класстан олох маннык тохтолуох сылдьыбыт сеп ол иһин буллаана бэйэбэр даҕаны соһуччу уонна үөрүүлээх долгутуулаах диэн сылын ахсын бу класспар кэлээрибин кэтэһэбин аҕай Имей күтээт бытта. Күүтэн булла. Оннуттан били туох кылааһа сүрдэҕин олус түмэр. Уонна били хайа баар араҥаҕа ситиһиилээх буолаллар, хайа баҕар хайысхаҕа дьону кытта сыһыаҥҥа, төрөппүттэрин кытта да сыһыаҥҥа били маннык үчүгэй көрдөрүүлээх Оннук буоллаҕа дьэ Гаврил Ганя диэхпин сөп дии. Диэххэ Аха. Дьэ ырыанан дьарыктанар хайдаҕый, ыллыыргын сөбүлүүгүн? Сөбүлээн, онтон биһи класспыт олох оҕор дэтэхтэн ити ыллыырга, үҥкүлүүргэ үөрэммиппит. Ону билигин уже ыллыырга эмиэ үҥкүлүүргэ сөбүлүүбүт бэйэбит даҕаны билигин олус үчүгэй дии саныыбын бэйэм. Сыспа буоллахпына бу төрдүс клипкит эбит дии. Аа, төрдүс клиппыт. Ээ, бу иннинэ ханнык-ханнык ырыаларга? Араас арааһынай ырыа учууталга анаан, саха сирибитигэр анаан, Оны Кэрэмэс Кэнчээри Чакка диэн алгыс тыллардаах ырыаҕа эмиэ клип устуу. Дьэ уонна бу ырыа үөрэххэ, бу актыыбынай олоххо хайдах көмөлөһөр эбитий эн көрөргүнэн? Отто ырыа диэн искусство буолла. Онон көмөлөһөр булла киһиэхэ. Успокаивай диye Ото же билигин клибы көрөн аастыбыт. Туох дии санаатыҥ? Бэйэҕин көрдүҥ? Отто бу клибы саҕа бэйэм көрдүм. Олус үчүгэйдик табыллыбыт дьаһаныыбын. Онно махтал тириэрдиэхпин баарам төрөппүттэргэ Милена Васильевна уонна салайааччыбытыгар Аграфена Иннокентьевна. Аха, наһаа үчүгэй. Туох диэн этэбин да, эбии эбии диэн да. Аграфена Иннокентьевна бэйэтэ кылааһын туһугар олус ыалдьар класс салайааччы диэн этиэхпин баҕарабын. Кинилэр тутар олус кыһаллар. Уонна бу төрөппүттэр көмөлөрүнэн кинилэр өйөбүллэринэн оҕолорбут олус элбэх күрэхтэргэ кыттыбыттара сөп. Ол курдук куорат иһинээҕи, оскуола иһинээҕи эрэ күрэхтэргэ буолбакка республиканскай, всероссийскай уонна аан дойду кылаас күрэхтэригэр кинилэр кыайыылаах, муҥутуур кыайыылаах гран-при. Гран-при үрдүк аатын холобура быйыл классный класс күрэххэ абсолютный гран-при буолан тураллар. Сеп ол бу күрэхтэргэ холобура класс барыта араас хайысха кыттар. Ырыа, үҥкүү, өссө туох баар этэй? Тойук. Фольклор. Фольклор. Хоһоон аахпыттара, генсе били многоборье курдук. Чылытаххэп ол ол класстарга кинилэр холобура быйыл абсолютный гран-при. Үчүгэй. Же төрөппүт өттүттэн ханааны истиэххэ бу холобура ырыаҕа уһуйуллуу оҕо олоҕор бу үөрэҕэр төрөппүт өттүттэн көрдөххүнэ хайдах дьайар эбитий? Төрөппүт өттүттэн биһиги барытыгар поддержкалыыбыт оҕолорбутун кыра эрдэхтэриттэн олох начальный класстан кинилэр арааһына конкурстарга постоянно кытталлар, ол ону биһи өйүүбүт, кинилэргэ постоянно поддержка буолабыт. Барытыгар кинилэри кытта тэҥҥэ биир санаанан, биир тыынынан бары бииргэ сылдьабыт. Оҕо талаанын, дьоҕурун өйүүргүтүн истэммин сүрдээх үөрдүм, астынным. Онуттан чопчулуохха эрэ бу өйөбүл хайдах буолуохтааҕый төрөппүт өттүттэн? Өйөбүл диэн оҕону биһиги туох баар үөрэх да өттүттэн бу кинилэр үөрэҕи таһынан бу сөбүлүүр дьарыктарын холобура ырыаларын биһиги үҥкүлүүллэрин барытын туох баар бэйэбит күүспүтүн ууран тураммыт кинилэри барытыгар өйүүбүт биһиги. Холобура төрөппүт быһыытынан элбэхтэ биһи кинилэри кытта бииргэ сылдьабыт, бииргэ конкурстарга барытыгар тэҥҥэ сылдьан ыалдьабыт кинилэргэ. Ыллаһаҕыт дуо? Ылласпыт да туохтарбыт бааллар. Биир концертка бары бииргэ ыллаабыппыт. Ийэ мичээрэ диэн ырыаны аха. Дьэ, өйөбүл инник буолуохтаах мин санаабар. Аха, өйөбүл диэн оннук төрөппүт өттүттэн иһин биир өйөбүл наада оҕоҕо. Дьэ, Ганя, туох былааннааххын билигин экзамеҥҥэ бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтааххын дии? Төһө долгуйаҕыный хайдаҕый? То олус долгуйа сылдьабыт. Ону экзамеммытыгар бэлэмнэнэ сылдьабыт аха. Ону долгуйан кэтиһэ сылдьабыт. Хаан буолуохтааҕый бастакы экзамен? Үтбөһүс чыһыылааҕын. Ээ, бу кэлбит эбитчэ. Чугаһаата олох. Кытаатыҥ ситиһиини баҕарабын. Онтон инникитин ханнык идэни баһылыаххын баҕараҕын? Оттон мин тыл өттүгэр баран история обществоны туттарам. Ону билин туттарар экзамен оҕолорго ситиһиини баҕарабын. Очо гуманитарнай өттүгэр баран. Гуманитарный. Аха. Дьэ, күндү ыалдьыттар бүгүн сарсыарда кэлэн сиһилии кэпсээбиккитигэр, клипкитин сырдаппыккытыгар, уоннаттан сырдык эйгэни олохтообуккутугар эһиэхэ улахан махтал буолуохтун. Маны курдук кылаастар өссө даҕаны элбии турдуннар, оҕолортон бу оскуолаҕытын өрүү саныы сылдьаарыҥ, уоннаттан ырыаны инникитин устудьуоннуу да бардаххытына бииргэ дьаһдьаарыҥ диэн эһиэхэ баҕа санаабын тиэрдиэм этэ. Махтал буолуохтун. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги саҥа күн биэриитин бүгүҥҥү таһаарыытын түмүктүүбүт. Бииргэ буолбуккутугар эһиэхэ улахан махтал буолуохтун. Өрүү саҥа күн сарыалын кытта биһиги эһиэхэ ыалдьыт буолан киирэрбитин сүрдээх үтүө хараххытынан көрөөрүҥ диэн эһиэхэ көрдөһүүбүн баҕа санаабын тиэрдэбин.